ម
ចំពោះវត្តមាននៅក្នុងពោះរបស់ឯកឧត្តមបណ្ឌិតហុលសេងហៀងអគ្គនាយកនៃអគ្គនាយកដ្ឋានវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍និងជាសមាជិកក្រុមប្រឹក្សាភិបាលមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីតេជោវាគ្មិនភ្ញៀវកិត្តិយសអស់លោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលមានវត្តមានក្នុងអង្គពិធីថ្ងៃនេះកម្មវិធីថ្ងៃនេះដែរគឺជាកម្មវិធីពន្លឿនអាជីវកម្មសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមដែលហៅកាត់ថាថ្ងៃដាក់បង្ហាញមុននឹងចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីនាងខ្ញុំសូមគោរពជម្រាបពីរបៀបវារៈដូចតទៅកម្មវិធីដំបូងគោរពភ្លេងជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាកម្មវិធីទី2ការថ្លែងសន្ទរកថាបើកកម្មវិធីដោយឯកឧត្តមបណ្ឌិតហុលសៀងហេងអគ្គនាយកនៃអគ្គនាយកដ្ឋានវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍និងជាសមាជិកក្រុមប្រឹក្សាភិបាលនៃមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីតេជោកម្មវិធីទី3ការណែនាំអំពីកម្មវិធីពន្លឿនអាជីវកម្មនិងនីតិវិធីផ្សេងៗในថ្ងៃដាក់បង្ហាញដោយលោកអ៊ុំវ៉ាន់ថាឌិតអ្នកជំនាញអភិវឌ្ឍធុរកិច្ចថ្មីជាន់ខ្ពស់នៃមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីតេជោកម្មវិធីទី4ការឡើងមកធ្វើបទបង្ហាញរបស់ក្រុមធុរកិច្ចថ្មីនីមួយៗ
កម្មវិធីទី6ការបូកសរុបពិន្ទុរបស់គណៈកម្មការកម្មវិធីទី7ការផ្ដល់មតិយោបល់ដល់ក្រុមធុរកិច្ចថ្មីទាំង8ក្រុមកម្មវិធីទី8ការថ្លែងសន្ទរកថាអំពីចំណាប់អារម្មណ៍និងមតិផ្ដាំផ្ញើទៅអង្គសិក្ខាសាលានិងការប្រកល់លិខិតថ្លែងអំណរគុណដល់គណៈកម្មការដាក់ពិន្ទុដោយឯកឧត្តមបណ្ឌិតគង់ម៉ារីអនុរដ្ឋលេខាធិការក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុនិងជាប្រធានក្រុមប្រឹក្សាពិបាលនៃមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីដេជោកម្មវិធីទី9ការប្រកាសលទ្ធផលជ័យលាភីកម្មវិធីទី10ការផ្ដល់ពានរង្វាន់ជ័យលាភីនិងលិខិតសរសើរដល់ធុរកិច្ចថ្មីទាំង8ក្រុមដោយឯកឧត្តមបណ្ឌិតគង់ម៉ារីអនុរដ្ឋលេខាធិការក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុនិងជាប្រធានក្រុមប្រឹក្សាពិបាលនៃមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីដេជោជាចុងក្រោយគឺការថតរូបអនុស្សាវរីយ៍នៃអង្គពិធីទាំងមូលចាសសូមអរគុណមុននឹងចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីនាងខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកស្រីនាងកញ្ញាដែលមានវត្តមានក្នុងអង្គពិធីសម្រួលអេរយាប័តដើម្បីគោរពភ្លេងជាតិនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាសូមក្រោកឈរសូមអរគុណសូមសម្រួលអេរយាប័តនេះខ្ញុំមានកិត្តិយសជម្រាបជូនឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់ឲ្យបានជ្រាបថាវគ្គចុងក្រោយនៃកម្មវិធីពន្លឿនអាជីវកម្មសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យម Digital ត្រូវបានរៀបចំឡើងដោយក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីតេជោនិងសហការដោយសហគ្រិនខ្មែរនិងអង្គការ UNIDO កម្មវិធីថ្ងៃនេះរៀបចំឡើងក្នុងគោលបំណងលើកចំណោទបញ្ហារបស់សហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមក្នុងការចាប់យកវិស័យ Digital ដោយបំផុសឲ្យមានការចូលរួមពីសំណាក់ធុរកិច្ចថ្មីដែលមានគំនិតច្នៃប្រឌិតថ្មីបង្កើតដំណោះស្រាយ Digital សម្រាប់សហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមឲ្យស្របទៅនឹងបរិយាកាសនិងការវិវត្តនៃសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គម Digital ក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមុននឹងចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីនាងខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញឯកឧត្តមបណ្ឌិតហុលស៊ីងហេងអគ្គនាយកនៃអគ្គនាយកដ្ឋានវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍និងជាសមាជិកក្រុមប្រឹក្សាភិបាលនៃមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីតេជោអញ្ជើញឡើងវេទិកាដើម្បីថ្លែងសន្ទរកថាបើកអង្គកម្មវិធីសូមអរគុណបាទជាបឋមខ្ញុំបាទសូមគោរពអាយដាមលោកជំទាវលោកស្រីជាពិសេសបានឃើញអាយដាមមុននឹងបងភក្តីធ្លាប់ប្រជុំគ្នាតាមទៅអនឡាញពេលនេះបានឃើញផ្ទាល់ហើយសូមស្វាគមន៍ក្រុមការងារ TSC យើងបានបង្កើត TSC មកខ្ញុំបានប្រជុំផ្ទាល់តែម្ដងទេផ្លូវការផ្ទាល់ហើយលើកនេះលើកទី2ហើយបានឃើញគ្នាផ្ទាល់ម្ដងទៀតបាទសូមសម្ដែងការគិរវកិច្ចក៏ដូចជាសប្បាយចិត្តពេលបានឃើញគ្នាយើងជួបជុំផ្ទាល់បាទជាបឋមខ្ញុំបាទសូមគោរពអាយដាមលោកជំទាវលោកស្រីជាពិសេសក្រុម8ក្រុមចុងក្រោយអ្នកបានមកដល់ដំណាក់កាលចុងក្រោយនេះហើយក្នុងបរិបទ COVID នេះការងាររបស់ពិសេសក្រុម Accelerator ចុងក្រោយមកដល់ដំណាក់កាល Demo Day ចុងក្រោយនេះគឺចុងបញ្ចប់ទៅហើយអញ្ចឹងសូមសម្ដែងនៅការសប្បាយចិត្តដល់ក្រុមការងារខ្ញុំគិតថាក្រុមបានច្រើនមែនទែនទម្លាក់រហូតមកដល់ក្រុមចុងក្រោយគឺថ្ងៃនេះហើយនឹងមានចាត់ដែលចែក
ឬទៅដល់3ក្រុមចុងក្រោយអញ្ចឹងខ្ញុំសប្បាយចិត្តហើយទី2ខ្ញុំសូមរំលឹកក៏ដូចជាក្នុងនាមអាដាមគង់មារីប្រធានបតរបស់ TAC ខ្ញុំមានការសប្បាយចិត្តមែនទែននៅពេលដែលឃើញ ecosystem ឬក៏ថាប្រព័ន្ធ ecosystem របស់start up នៅក្នុងស្រុកខ្មែររីកចម្រើនជាពិសេសក្នុងបរិបទCOVID នេះការងាររបស់ក្មេងៗចំនួនក្រោយជាពិសេសលើផ្នែក start up នេះដើរតួនាទីសំខាន់ណាស់នៅក្នុងការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចសង្គមរបស់យើងជាពិសេសនៅក្នុងការបង្កើតបរិស្ថានធុរកិច្ចដើម្បីឲ្យបរិស្ថានធុរកិច្ចមួយធានាឲ្យបាននៅការអភិវឌ្ឍសង្គមសេដ្ឋកិច្ចមួយដែលមាននិរន្តរភាពក៏ដូចជាបរិយាបន្នហើយខ្ញុំគិតថាក្រមការងារដែលមកដល់ដំណាក់កាល demo day ចុងក្រោយនេះគឺជាប្រវត្តិសាស្ត្រមួយដែលយើងបានធ្វើនៅក្នុងស្រុកយើងហើយខ្ញុំគិតថាយើងទាំងអស់គ្នាសូមទោះបីជារហូតទៅដល់ចុងក្រោយនៃកម្មវិធីយើងប្រកាសមានអ្នកជាប់លេខ1លេខ2លេខ3យ៉ាងណាក៏នៅតែជាផ្លូវមួយរបស់យើងរៀនបន្តគ្នាទេមិនមែនបានជាក្តីថាយើងមិនបាននៅក្នុង top list 1 2 3យើងបោះបង់ទេពីព្រោះខ្ញុំសូមលើក quote របស់ខុងជឺលោកថា road is not for destination road is a journey អញ្ចឹងការងាររបស់ក្រុមយើងទោះធ្លាក់ឬជាប់យ៉ាងណាក៏ជាការរៀនសូត្រនៅក្នុងផ្លូវហើយនឹង spill out ទៅក្នុងការងារផ្សេងទៀតនៅក្នុងអាជីពធុរកិច្ចក៏ដូចជាការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចសង្គមរបស់យើងហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាក្រុមការងារក៏ដូចជាក្រុមប្រកួតនៅក្នុងព្រឹកនេះនឹងប្រឹងប្រែងបន្ថែមទៀតក៏ដូចជាគិតគូរទៅលើអ្វីដែលជាវិស័យអត្ថភាពជាតិរបស់យើងពីព្រោះក្នុងបរិបទ COVID នេះប្រទេសណាក៏ដូចប្រទេសណាមិនថាជាប្រទេសអភិវឌ្ឍឬក៏ប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍទេបញ្ហាប្រឈមកើតមានដោយសារបញ្ហា COVID នេះច្រើនអញ្ចឹងហើយការអភិវឌ្ឍសង្គមសេដ្ឋកិច្ចរបស់យើងត្រូវផ្ដោតទៅលើអ្វីជាអត្ថភាពទោះបីជាយ៉ាងណា ecosystem start up នៅក្នុងស្រុកយើងដើរតួនាទីចម្បងពីព្រោះបើយើងមើលពី ecosystem រួមរបស់ជាតិវាត្រូវផ្ដោតទៅលើកត្តាគោលនយោបាយកត្តាអប់រំកត្តាធុរកិច្ចឬក៏ការអភិវឌ្ឍផ្នែក SME ឬឧស្សាហកម្ម enterprise ជាដើមហើយនឹងការបណ្ដុះហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីឲ្យ ecosystem ពីផ្នែកដូចយើងធ្លាប់ដឹងពី triple helix model តើវិស័យអប់រំតើវិស័យឯកជនតើរដ្ឋាភិបាល synergy effort ចូលគ្នាល្អបានប៉ុណ្ណានេះត្រូវការរចនាសម្ព័ន្ធគ្រប់គ្រងទាំងរូបវន្តទាំងអរូបវន្តដើម្បីឲ្យប្រព័ន្ធនវានុវត្តន៍ជាតិយើងមួយដើរដោយរលូនហើយនឹងផ្ដល់ឲ្យមានការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចសង្គមធានាឲ្យបាននៅសន្តិសុខទៅទៀតមិនត្រឹមតែសេដ្ឋកិច្ចសង្គមទេបាទអញ្ចឹងក្នុងនាមជាថ្មីម្ដងទៀតក្នុងនាមអាដាមគង់មារីប្រធានបតរបស់Digital Start Up ខ្ញុំបាទសូមអរគុណអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីជាថ្មីម្ដងទៀតជាពិសេសក្រុមការងាររបស់ TSC ដែលបានប្រឹងប្រែងរៀបចំកម្មវិធីនេះហើយខ្ញុំនឹងសូមជូនពរអាដាមលោកជំទាវលោកស្រីក៏ដូចក្រុមការងារបានជួបធ្វើប្រទះជាមួយពុទ្ធពរ4ប្រការអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈហើយនឹងជៀសផុតពីជំងឺជាពិសេស COVID-19 ហើយនឹងសូមបានសុខទាំងអស់គ្នាហើយនៅតែរក្សា3កុំ3ការពារជានិច្ចទោះបីជាយើងមានការប្រជុំផ្ទាល់ទៅចែកគ្នាផ្ទាល់យ៉ាងណាក៏ហើយបាទជាបញ្ចប់ខ្ញុំបាទសូមប្រកាសបើកនៅកម្មវិធី Demo Day ព្រឹកនេះបាទខ្ញុំសូមគោរពអរគុណ
សូមអរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅទៅដល់ឯកឧត្តមបណ្ឌិតហ៊ុលសៀងហេងអគ្គនាយកនៃអគ្គនាយកដ្ឋានវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍និងជាសមាជិកក្រុមប្រឹក្សាភិបាលនៃមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីដែលបានថ្លែងសន្ទរកថាបើកម្មវិធីយ៉ាងកក់ក្ដៅនិងមានអត្ថន័យជូនដល់អង្គពិធីទាំងមូលសូមគោរពអរគុណជាកិច្ចបន្ទាប់នាងខ្ញុំសូមអញ្ជើញលោកអ៊ំវ៉ាន់ថាដិតអ្នកជំនាញអភិវឌ្ឍធុរកិច្ចថ្មីជាន់ខ្ពស់នៃមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីដែលឡើងមកធ្វើការណែនាំអំពីកម្មវិធីពន្លឿនអាជីវកម្មនិងនីតិបញ្ញត្តិផ្សេងៗនៃថ្ងៃដាក់បង្ហាញសូមអញ្ជើញជាបឋមសូមគោរពដល់អាដាមគណៈអធិបតីនិងគណៈកម្មការដាក់បន្ទុកក៏ដូចជាភ្ញៀវកិត្តិយសនិងក្រុមធុរកិច្ចថ្មីទាំង8ក្រុមដែលមានវត្តមាននៅទីនេះផ្ទាល់ក៏ដូចជាសាធារណជនដែលកំពុងតែទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់នៅលើទំព័រ Facebook របស់មជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីដេជោថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃដាក់បង្ហាញ Demo Day ដែលជាវគ្គផ្ដាច់ព្រាត់នៃកម្មវិធីពន្លឿនអាជីវកម្មសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យម Digital តាំងនាមឲ្យក្រុមការងាររៀបចំកម្មវិធីខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតរាយការណ៍សង្ខេបទាក់ទងនឹងកម្មវិធីពន្លឿនអាជីវកម្មនេះដូចតទៅកម្មវិធីពន្លឿនអាជីវកម្មសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យម Digital គឺជាកម្មវិធីគាំទ្រមួយដែលបានជួយជ្រោមជ្រែងបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីក្នុងការបង្កើតនៅដំណោះស្រាយជាថ្នាលបច្ចេកវិទ្យា Digital សម្រាប់សម្រួលដល់ប្រតិបត្តិការអាជីវកម្មរបស់សហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមឲ្យស្របទៅតាមបរិបទនិងការវិវត្តនៃសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គម Digital នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកម្មវិធីពន្លឿនអាជីវកម្មនេះក៏ត្រូវបានផ្ដួចផ្ដើមរៀបចំឡើងដោយក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុនិងមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីដៃជោដោយមានការសហការរៀបចំពីសហគ្រិនខ្មែរអង្គការ UNIDO និងទីភ្នាក់ងារស្វីសសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍនិងសហប្រតិបត្តិការកម្មវិធីនេះក៏ទទួលបានការឧបត្ថម្ភពីដៃគូមានដូចជាធនាគារពាណិជ្ជកម្មក្រៅប្រទេសនៃកម្ពុជា FTB ធនាគារ Wing និងធនាគារសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមកម្ពុជាហើយយើងក៏ទទួលបានការគាំទ្រពីសំណាក់ដៃគូផ្សេងទៀតរួមមានដូចជាក្រសួងឧស្សាហកម្មវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យានិងនវានុវត្តន៍បណ្ឌិតសភាបច្ចេកវិទ្យា Digital កម្ពុជាក្រុមហ៊ុនបញ្ជីក្រុមហ៊ុន IT Tech Group សមាគមសហព័ន្ធហិរញ្ញវត្ថុនិងបច្ចេកវិទ្យាកម្ពុជាសម្ព័ន្ធសមាគមសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមកម្ពុជាធនាគារ ABBA ក៏ដូចជាក្រុមហ៊ុន Amazon Web Service ខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជម្រាបអង្គពិធីទាំងមូលឲ្យបានជ្រាបថាកម្មវិធីពន្លឿនអាជីវកម្មសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យម Digital យើងត្រូវបានប្រកាសសម្ពោធនិងបើកដំណើរការទទួលពាក្យកាលពីថ្ងៃទី20ខែសីហាឆ្នាំ2021ហើយយើងក៏ទទួលបានការដាក់ពាក្យសរុបចំនួន28ក្រុមដែលក្នុងនោះនៅក្នុងវគ្គសម្រាំងទី1យើងជ្រើសរើសបេក្ខជនចំនួន20ក្រុមឲ្យចូលរួមនៅក្នុងដំណាក់កាលដំបូងដែលយើងហៅថាជំរុំចាប់ផ្ដើម Boot Camp បន្ទាប់ពីឆ្លងកាត់នៅវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលរយៈពេលខ្លីនេះក្រុម20ក្រុមត្រូវបានសម្រិតសម្រាំងជាលើកទី2ដែលយើងជ្រើសរើសយកតែ8ក្រុមដើម្បីចូលទៅវគ្គបន្ទាប់គឺវគ្គពន្លឿនអាជីវកម្មអង្គពិធីទាំងមូលក្រោយពីឆ្លងកាត់ដំណាក់កាលជាច្រើនអស់រយៈពេលជិត4ខែមកកម្មវិធីពន្លឿនអាជីវកម្មសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យម Digital របស់យើងក៏បានឈានមកដល់វគ្គផ្ដាច់ព្រាត់នាថ្ងៃនេះនៅថ្ងៃដាក់បង្ហាញនេះយើងនឹងទស្សនាការធ្វើបទបង្ហាញរបស់ក្រុមធុរកិច្ចទាំង8ក្រុមដែលខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជម្រាបពីនីតិវិធីនៃការធ្វើបទបង្ហាញដូចតទៅវគ្គបទបង្ហាញនេះនឹងចែកចេញជា2វគ្គដែលវគ្គទី1នាពេលព្រឹកមាន6ក្រុមហើយវគ្គទី2នៅពេលរសៀលនឹងមាន2ក្រុមចុងក្រោយដែលនឹងបង្ហាញខ្លួនធ្វើការបទបង្ហាញជូនគណៈកម្មការដាក់បន្ទុកក្រុមនីមួយមានពេលសរុប20នាទី
ដែលរួមមានការចាក់ផ្សាយខ្សែវីដេអូខ្លីរយៈពេល2នាទីការធ្វើបទបង្ហាញរយៈពេល8នាទីនិងជាចុងក្រោយជានាទីសំណួរចម្លើយដែលមានរយៈពេល10នាទីគណៈកម្មការដាក់បន្ទុករបស់យើងមានសមាជិកភាព4រូបដែលនឹងធ្វើការវាយតម្លៃទៅលើចំណុចសំខាន់5រួមមានទី1ចំណោទបញ្ហា problem ទី2ដំណោះស្រាយ solution ទី3គំរូអាជីវកម្ម business model ទី4ឱកាសទីផ្សារ market opportunity និងចុងក្រោយទី5គឺក្រុមការងារ team មុននឹងបញ្ចប់តាំងនាមឲ្យក្រុមការងាររៀបចំកម្មវិធីខ្ញុំបាទសូមសម្ដែងការអបអរសាទរដល់ធុរកិច្ចថ្មីទាំង8ក្រុមដែលបានជំនះឧបសគ្គនានាជាច្រើនកន្លងមកយើងខ្ញុំក៏សង្ឃឹមយ៉ាងមុតមាំថាក្រុមធុរកិច្ចថ្មីទាំង8បានត្រៀមខ្លួនបញ្ចេញសមត្ថភាពអស់ពីសមត្ថភាពក្នុងការធ្វើបទបង្ហាញអំពីផែនការអាជីវកម្មរបស់ធុរកិច្ចថ្មីរបស់ខ្លួនដើម្បីទទួលបានការវាយតម្លៃខ្ពស់ពីគណៈកម្មការដាក់បន្ទុកនិងអាចក្លាយទៅជាជ័យលាភីនៃកម្មវិធីពន្លឿនអាជីវកម្មសហគ្រាសធុនតូចមធ្យម Digital នៅក្នុងថ្ងៃនេះសូមអរគុណសូមអរគុណដល់លោកវ៉ាន់ថារិតអ្នកជំនាញអភិវឌ្ឍធុរកិច្ចថ្មីជាន់ខ្ពស់នៃមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះធុរកិច្ចថ្មីតេជោដែលបានធ្វើសេចក្តីណែនាំក្នុងកម្មវិធីពន្លឿនអាជីវកម្មនិងនីតិវិធីផ្សេងៗជាកិច្ចបន្ទាប់នាងខ្ញុំសូមធ្វើការណែនាំគណៈកម្មការដាក់បន្ទុកដូចតទៅសូមស្វាគមន៍គណៈកម្មការទី1គឺលោកបណ្ឌិតឈៀងវ៉ាន់ម៉ានីននាយកប្រតិបត្តិនៃសហគ្រិនខ្មែរសូមសម្ដែងស្វាគមន៍សូមស្វាគមន៍គណៈកម្មការទី2គឺលោកឈួនវឌ្ឍនភក្តីនាយកគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មខ្នាតធំធនាគារវិញសូមស្វាគមន៍គណៈកម្មការទី3លោកស្រីលឹមលីនដាសហស្ថាបនិក C Investment សូមស្វាគមន៍គណៈកម្មការទី4កញ្ញាដែនដារីនាយកប្រតិបត្តិក្រុមហ៊ុន365 Event បន្ទាប់ពីស្ដាប់ការណែនាំនៃគណៈកម្មការរបស់យើងជាកិច្ចបន្ទាប់ជាពេលវេលារបស់ក្រុមនីមួយៗទាំង8ក្រុមរបស់យើងឡើងមកធ្វើបទបង្ហាញនៅលើវេទិកាដែលក្នុងនោះក្រុម2នឹងឡើងក្រុមទី1ទី2នឹងឡើងមកធ្វើបទបង្ហាញមុនបន្ទាប់មកយើងនឹងមានកម្មវិធីសម្រាប់អាហារសម្រន់និងបន្តទៅក្រុមបន្តទៀតចាសសូមក្រុមទី1និងក្រុមទី2សូមត្រៀមធ្វើបទបង្ហាញសូមជម្រាបផងដែរថាក្រុមនីមួយៗមានរយៈពេល2នាទីក្នុងការចាក់បង្ហាញវីដេអូនិង8នាទីក្នុងការធ្វើបទបង្ហាញនិង10នាទីទៀតជាសំណួរចម្លើយរបស់គណៈកម្មាធិការដូច្នេះសូមគោរពអញ្ជើញក្រុមទី1គឺក្រុម Bedroom ត្រៀមខ្លួនឡើងធ្វើបទបង្ហាញសូមទស្សនាវីដេអូក្រុមទី1ជំរាបសួរខ្ញុំឈ្មោះនីតាជាស្ថាបនិករបស់ Bedroom យើងមានគ្នា6នាក់ដែលសុទ្ធតែជានិស្សិតឆ្នាំទី1នៃវិទ្យាស្ថានបច្ចេកវិទ្យាការីរុងทีมពួកយើងមាន3នាក់ជាខាងជំនាញស្ថាបត្យកម្មនិង2នាក់ទៀតខាងជំនាញ Software Engineering ម្នាក់ខាង Customer Service អ្វីដែលជំរុញឲ្យពួកយើងចូលរួមកម្មវិធីសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមពីព្រោះថាយើងឃើញថានេះគឺជាឱកាសមួយដែលពួកយើងអាចអភិវឌ្ឍនៅកម្រិតអាជីវកម្មរបស់យើងឲ្យទៅចូលទៅក្នុងទីផ្សារបានហើយធីមពួកយើងហ្វមឡើងដំបូងឡើងគឺយើងចាប់ផ្ដើមពី project សាលាហើយបន្ទាប់ពីការធ្វើការមួយគ្នាលើ project សាលាច្រើនដងពួកយើងឃើញថាម្នាក់តែងតែមានសមត្ថភាពនិងការយល់ដឹងខុសៗគ្នាអញ្ចឹងយើងឃើញថាអញ្ចឹងវាពិតជាមាន potential សម្រាប់project ផងយើងអញ្ចឹងពួកយើងក៏ស្រ័យគ្នាធ្វើការជាមួយគ្នាហើយពួកយើងជាទូទៅមានគ្នា2ទៅ3ដងសម្រាប់ follow up ការងារផងយើងក៏ដូចជា feedback ទៅលើការងារយើងដើម្បី improving as well នៅពេលដែលចូលរួមកម្មវិធីពន្លឺអាជីវកម្មសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមខ្ញុំឃើញខ្លួនឯងថារៀនបានច្រើនពីកម្មវិធីនេះដែលយើងមានសញ្ញាដែលគាត់នៅមានបទពិសោធន៍ច្រើននៅក្នុងវិស័យ start up ហ្នឹងគាត់បានចែកម្លែកចំណេះដឹងគាត់ទាក់ទងទៅនឹងការធ្វើអាជីវកម្មអញ្ចឹងខ្ញុំអាចយល់ដឹងបន្ថែមក៏ដូចជាអភិវឌ្ឍនៅកម្រិតអាជីវកម្មខ្ញុំរួមជាមួយគ្នាដែរគឺខ្ញុំទទួលបានជំនាញទុនមួយចំនួន
នៅពេលចប់កម្មវិធីមួយនេះពួកយើងនៅតែបន្តអភិវឌ្ឍនៅគំនិតអាជីវកម្មរបស់យើងដែលយើងនឹងផ្ដល់ដំណោះស្រាយទៅដល់អតិថិជនឲ្យមានការប្រសើរជាងមុននិងមានភាពច្នៃប្រឌិតជាមួយនឹងដែរយើងនឹង getting more ready ក្នុងការដាក់ product របស់យើងក៏ដូចជា service របស់យើងនៅក្នុងទីផ្សារផងដែរអរគុណជំរាបលា Okay. Ladies and gentlemen, raise your hand if you have a dream to have a small shop for your business. Okay, so a lot of people here might have a dream to have a small business, but why not you started to doing so? So the answers might you not have enough budget for that one. So I'm Nita, I'm from Bedroom to introduce you to our business. What is Bedroom? Bedroom is a tech-driven platform to help micro business owner like you design small shop with a small budget, efficiency, and high-quality service. After interviewing 10 micro business owners, we've learned that 100% of people have to estimate costs. Most of them would spend around 2 weeks or more than that just to get the idea of design, finding technician, and so on for their under 10 square meter projects. And 80% of people are difficult to source the material. Let me introduce you to our service. We offer a pre-designed model where including a price estimation, which the customer would have a clear budget plan. For our customized design, we will offer design quiz so that they can start with a quiz to tell us about their project, their budget plan, and their preference of design. And then they can just booking consultation with us. And for another design service, we have a design for scale. If they have their own franchise, so they want to sell their franchise, what they need to do, just only focus on their recipe and let us help them with their franchise shop design. We also have a material shop where we partner with a material supplier, providing you furniture and other design material. Also, we collaborate with technician to provide you a technician service. Why choosing Bedroom? Bedroom offer clear budget plan, fast and efficiency service, multiple choice design sample, professional expert and team. Last but not least, high quality and at a reasonable price service and product. Looking at our market size, according to the Department of Economic and Software Social Affairs in Cambodia, we found out that there are 501,612 micro business owners, amount 512,831 enterprise. And the chance is that they might need a small shop to run their own business. And our vision, we want to be a digital interior design company across Cambodia. And our mission to support and grow small business shop in Cambodia to improve country economic, offer fast service, reliable expert, and at affordable price. Also, we will expand shop design service to more general project as well. This is our pre-design of a small coffee shop. It is a renovation project with the size of 32 or 72 square meter, and it would cost around $6,080 for technician, design fee, and material. Looking at our competitive analysis, Bedroom offer the best service, which is we are a one-stop shop service, including with technician, material shop, pre-design, and online consultation.
For the cost, we would spend on the human resource 50%, 30% website maintenance, and 20% marketing. For our multiple revenue stream, we would generate profit 50% from the interior design fee, 20% commission from technician, 10 to 20% commission from the material supplier. For our income, we estimate a one-man project for a renovation, small coffee shop with a size of 32 square meter. It would cost customer around $6,080, and we mainly generate revenue 50% for design, 20% for technician, and another up to 20% for the materials provider. And if we can secure the project every month, we would earn $5,000 in the next 6 months. And if since we are a new company, so we might not reach the goal, but this is our plan to earn $10,000 in 2023. For our transaction, for now, we have one pilot project. We partner with one supplier and other 5 supplier approach, and one construction company. This is our future plan. In the next 6 months, we hope to recruit more members, launch website, execute 20 shop redesign projects, partner with 5 more construction company, partner with 20 material supplier. And by 2023, we hope to increase all 50% of our members and accept all the design, not just a shop, but other project as well, and increase 50% of our partnership and launch our app. This is our team. We have 3 members in architecture field, 2 in software engineering, and 1 in customer service. This is our demo. Hope you enjoy it. Hello everyone, welcome to Bedroom website, and the first thing you will see is our homepage, just information about our site and Bedroom, as well as our process. It also includes our partners and the FAQs. For shop menu, it's just a list of items that will be in our shop that we will sell. These are just some examples. And for the service menu, here are the 3 services that we will provide: the decoration, maintenance, and consultation. In start project, we will have our pre-design with different spaces, and here are some of our example of our pre-design. In contact us page, just information about us, about email, our phone numbers, and our address. Here is where you can contact us. And about us, just information about us, about our mission, our vision, and our team. Okay, so you can contact us here. Last but not least, with Bedroom, your dream shop will be a reality. Thank you. ចាសូមអរគុណទៅដល់ក្រុមធុរកិច្ចថ្មី Bedroom ដែលឡើងមកធ្វើបទបង្ហាញយ៉ាងក្បោះក្បាយចាសូមសម្លេងអបអរសាទរមួយទៀតមកចាខណៈពេលនេះដែរគឺដល់ពេលដែលគណៈកម្មការកិត្តិយសរបស់យើងសួរសំណួរផ្សេងៗដែលតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាទៅកាន់ក្រុមបេក្ខជនរបស់យើងចាសូមអញ្ជើញបាត់សួរអូមីក្រូសោះគេឲ្យសួរមុនអូខេអរគុណច្រើនអូនthe first group is tough បងឃើញថាសេវាកម្ម interior design រាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺយើងមានស្រាប់ហើយដោយសារពួកគាត់រៀនចប់ឬមួយក៏គាត់ professional interior design ហើយគាត់ approach customer one by one traditionally វាជា form of communication ដែល customer រក supplier តាម Facebook page ឬមួយក៏ recommendation from friends
ចឹងនៅពេលដែលយើងចង់ធ្វើជា platform មួយដែលគាត់អាចចូលមកប្រើសេវារបស់យើងហ្នឹង what is your product that is supposed to disrupt the market is it about the online design platform like for example Canva revolutionized graphic design right អ្នកណាគេអត់ចេះ Photoshop ក៏អាច design បានដែរដោយសារវាមាន template ស្រាប់អាហ្នឹង product របស់គាត់គឺ graphic design platform. How about you? Are you trying to be the next Canva, or you're just simply just another interior design supplier that find customers that people can just come to your website and then after that you handle all the servicing offline? Basically, how is that different from just open a Facebook page and offer the rest of your services? I don't see any differentiation. Yeah, you got the question? Yes. Okay. អរគុណសម្រាប់ចាយសម្រាប់សំណួរចឹងអ្វីដែលពួកយើង different គឺថាពួកយើងមាន platform មួយដែលយើង provide a pre-design sample ដែលពួកគាត់អាចដឹងពីទំហំ size នៃ project គាត់ជាមួយនឹង budget plan មានទាំង material list នោះទៀតបើសិនជាយើង comparing ជាមួយនឹង existing interior design company they would just have a previous design yes and design sample so they don't have the price estimation don't know what would it cost for that project and where they find the material so sometimes the customer would just like they need they have their preferred material for their shop but where can they find it so it's our platform we all including the shopping list where the customer can find all the material and using our service at the same time yes អរគុណខ្ញុំមានសំណួរមួយ you know I've seen I would look more on how you scale up the business so in the next 6 months and also in the next 3 to 5 years what you have presented I've seen 50% of your cost is coming from HR which is the human resource and to me I feel that this is a very costly business because you are a digital platform on the interior design and you rely on 50% of the HR's cost that's still very high so how are you going to address in terms of this HR's cost right because you need to scale up and you are a digital platform for interior design how are you going to address these challenges second question because you are a startup and you were saying that you're going to contact and approach those 5 construction companies what size of this construction company that you're going to approach is it large medium and small size of those construction companies and how are you going to sell to them because you are new into the market and what would be your key selling message to get all of those 5 construction companies to partner with your platform thank you for the question so could I clarify with the first question so you mean that for our 50% of the HR like the team so how we sustain it yes go back one slide this one 50% interior design feedbacks yes human resource 50% on cost so it's up 50% of your operating costs it's very costly to run a company and it's just only one HR department and take a look on the others expenses operating expenses outside of this human resource okay so how are you going to address the challenge to me from a business point of view I feel this 50% is very high for HR costs okay so how are you going to address when you scale up thank you for the clarification so the 50% of human resource as for now we also have our team in design and in other operation side to support and we will recruit a freelancer
like there are a freelancing team that support us on site as well for providing the design. So we will keep recruiting along this, like keep it balanced with the project that we can scaling up. Yeah. That's again that would incur the cost of running the operation for just HR department alone. Okay, running a digital platform for interior design, so something that maybe you could consider for a freelancers and project by project, so that you can reduce the human resource costs. Okay. Did you get my second question? The next question, which is on the 5 partners of the construction company that you're going to approach. Are you going to approach large scale, medium, or small? Which one would you approach and why? Yes. So for our second question, we will approach a small construction company first, since our project is like a small scale, and after that we will expand like according to the project requirement. So if the project could scale up more, so we would collaborate with the construction according to the project that we work on. So you're the first, so impressed. You are so young, such as a great idea. I'm so proud of your teams. I have one big question, because such as you are new to the market, what make you believe that your target customer trust on your product or service, that you just an idea enter to the market? What make you believe that this is the best solution ever for the customer? Thank you for the question. So I think for that one, we could earn the trust for the customer because of our partnership. We have like doing the research of their background and their achievement, and also we also have a team on site who are expert in the field, as well as having a background and achievement in the previous project. So when they see the achievement that we have done before, so they would be earn more trust from us, and all the collaboration or partnership, we have like a clear background of them, like where they are from, and so I think they will keep more trust in us. Hi, I'm Munan from Command Enterprise. Thanks for your presentation. Can you go to the slide after this? No, the one after, slide after, not before, after. Yeah, okay. Just leave it there. Because the time is short, I'm going to ask a few questions. I think that this slide is missing about 10% somewhere. In your calculation, it's not up to 100. So perhaps a few things there you might describe later. But I want to know, are you able to receive client now? Client, I mean customers, are you able to receive them and provide them work, or this is in progress? Could you repeat the question again? Are you able to provide service to your client now if someone come in? Or are you just, formulating? Bóng xu dịch mai các bạn này ta ôn ai bởi vì customer mà thời ca service lại nâng ta ai provide service kia lại bàn áp rồi mới có thời lại tâm liệp trong business mỗi cái Yes, thank you for your question. Actually, we can provide the service now for our client, because right now we also have a pilot project at Siem Reap. We are working on. Right. Okay. So, since the inception of your business until now, how many projects have you been able to complete? Tăng bị chặt đám thưa má miền project
ឲ្យគេបានប្រមាណហើយដែល team យើងនឹងបានធ្វើឲ្យគេ As of now, we just start our startup. We just working on one pilot project, only one, and we are still working on the pre-design for our service on our website. Okay. I think since time is up, I congratulate you for all your work, and your first client is the most important. Learn a lot from it because all your next idea will come from it. So I hope that your business becomes successful. Thank you. Yes, thank you. សូមអរគុណទៅដល់គណៈកម្មការកិត្តិយសរបស់យើងសម្រាប់សំណួរផ្សេងៗទៅកាន់ក្រុម bedroom ជាកិច្ចបន្ទាប់នេះខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញក្រុមធុរកិច្ចថ្មីទី2គឺក្រុម Home App Asia ឡើងមកធ្វើបទបង្ហាញអំពីធុរកិច្ចថ្មីរបស់ខ្លួនចាសូមគោរពអញ្ជើញនិងសូមទស្សនាវីដេអូ បាទជំរាបសួរបាទខ្ញុំបាទប្រយុទ្ធជាស្ថាបនិករបស់ក្រុមហ៊ុន Home App Home App គឺជា online platform មួយដែលអាចអនុញ្ញាតឲ្យភ្ញៀវក៏ដូចជាខាងបងក្នុងវិស័យសំណង់ស្វែងរកនៅសម្ភារៈសំណង់ក៏ដូចជាជាងជំនាញក៏ដូចជាអ្នកជំនាញផ្សេងៗជាច្រើនទៀតនៅក្នុង app របស់ពួកយើងក៏ដូចជា website របស់ពួកយើងបាទពួកយើងមើលឃើញថាពួកយើងមានចំណុចខ្វះខាតជាច្រើនដែលពួកយើងត្រូវការបំពេញបន្ថែមដូចជារបៀបនៃការគ្រប់គ្រងក្រុមជាពិសេសគឺតាក់ទងជាមួយនឹងការ improve ទៅលើកម្រិតអាជីវកម្មក៏ដូចជាតាក់ទងជាមួយនឹង network សារតែយើងមើលឃើញចំណុចធំទាំងអស់នេះបានយើងគិតថាការចូលរួមជាមួយនឹងកម្មវិធី DSA ពិតជាអាចជួយពួកយើងបានខ្ញុំមើលឃើញថាមុននឹងក្រោយការដែល team Home App ពួកខ្ញុំចូលរួមក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងពិតជាធ្វើឲ្យពួកខ្ញុំមានការផ្លាស់ប្ដូរបានច្រើនមែនទែនកម្មវិធីហ្នឹងគេបានជួយត្រួសត្រាយនៅកម្រិតរបស់យើងតើកម្រិតរបស់យើងហ្នឹងស៊ីជម្រៅបានប៉ុណ្ណាតាក់ទងជាមួយនឹងកម្រិតអាជីវកម្មរបស់ពួកយើងហើយទី2តាក់ទងជាមួយនឹង problem solving គឺបានបង្រៀនមកយើងតាក់ទងជាមួយនឹង mindset របស់ពួកយើងថាតើតាក់ទងមួយ problem solving ហ្នឹងតើរបៀបនៃការគិតហ្នឹងតើយើងគិតបែបណាអញ្ចឹងហើយចំណុចទី3គឺយើងទទួលបាន network ច្រើនដែលយើងស្គាល់ជាមួយនឹងអ្នកនៅក្នុងវិស័យ business របស់យើងច្រើនសម្រាប់លទ្ធផលបើសិនជាពួកខ្ញុំចាញ់ឬក៏ឈ្នះក៏ពួកខ្ញុំនៅតែធ្វើមិនឲ្យ Home App នៅតែដំណើរការទៅមុខដោយសារខ្ញុំយល់ថាគោលគំនិតក៏ដូចជាគុណតម្លៃរបស់ Home App ពិតជាអាចជួយក្នុងសង្គមក៏ដូចជាអ្នកនៅក្នុងវិស័យសំណង់បានច្រើនអញ្ចឹងពួកខ្ញុំនឹងព្យាយាមធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យ Home App របស់យើងដំណើរការទៅមុខពួកខ្ញុំពិតជាមានអារម្មណ៍អរគុណមែនទែនសម្រាប់កម្មវិធី DSA program ដែលផ្ដល់ឱកាសឲ្យពួកខ្ញុំបានចូលរៀនសូត្រពីបទពិសោធន៍ជាមួយនឹងអ្នកដែលមានជំនាញច្បាស់លាស់នៅក្នុងកម្មវិធីជាពិសេសគឺបានជួបជាមួយនឹង mentor ផ្ទាល់ដែលគាត់សុទ្ធតែជាអ្នកមានជំនាញហើយក៏ដូចជាមានបទពិសោធន៍ផ្ទាល់ជាមួយនឹង business ផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ពួកគាត់ហើយពួកខ្ញុំពិតជារៀនសូត្របានច្រើនពីពួកគាត់តាក់ទងជាមួយនឹងបទពិសោធន៍របស់ពួកគាត់អញ្ចឹងណាSo good morning, ladies and gentlemen, excellencies, judges. So my name is Chan Chao, co-founder of Home App, an online marketplace for hiring skillful labor and purchasing building materials in one-stop place. Currently, the real estate market in Cambodia is greatly booming. In 2020-21, there are 3.8 billion USD in construction investment. As we used to be SME contractors, we have found the problem that first, difficult of finding the right skillful labor in the new construction areas because we have no network and have no clear profile of the skilled laborers. Second, difficult of searching the special price in the new construction areas because we need to ask one product by one product and go to shop by one shop. So it was boring and took so much time. Lastly, it is unfriendly deal between us and suppliers because building materials is a technical product, so we need to ask more related to the product specification and product details. As this problem is made us disappointed of completing the project and sometimes lost our margin. This problem not happen for us, but for another SME contractor who also face the same problems. By seeing this such a pain point, we would like to introduce you a better platform which is Home App,
an online marketplace for professionals by controlling the project cost by hiring skillful labor and purchasing building materials in one-stop place. We are better than another competitor in current market. First, convenience. We provide varieties of the product and varieties of the partners on our platform. So you can easily connect it within 24 hours a week with them. Secondly, professional. Those partners are professional and trusted by our team, rating by the client, and training by our experts. Lastly, affordable. For those who are looking for the special price regarding to the skilled labor and also the building materials, you can chat to us directly on the platform so we can provide you a quotation within a day. So for example, like you are looking for the professional, so you can go to choose your favorite professional on our mobile app. Second, you can view their clear profiles. And lastly, you can make call button to make a deal. And for those who are looking for product, you can go to choose your favorite category of the product and also can search your favorite products. And last but not least, you also can click buy now and we can deliver within 24 hours. And lastly, if for those who are looking for special price, so you can give us the requirements or the BOQs of your bill of quantities sent us through our mobile app, so we can get you the special price within a days. So we would love to develop a better and secure mobile app. And currently, we have 100 skilled laborers, 100 professional designers and builders, and 3,000 product building materials available on our platforms. And during the previous 6 months, we have launched the mobile app. So we are proud that we have 5.5K downloaders and 1.4 active monthly users. And those people do engagement around 15 minutes on our mobile apps. And last, we also generate around 208,000 Ks in those 6 months for GMVs. Those generate from first, commission fee on the product building materials. Second, advertisement fees. Last but not least, is hiring fees from labor and professionals. We understand that the market size in Cambodia for SME contractors was around 2,000 SME contractors. And those people spend around 500,000 K per year. So if we talk only 50 groups of those people, we can generate 7.5 million USD in 3 years from 2022 to 2025. We are not just a listing platform or e-commerce platform, but we plan to build a strong and dynamic ecosystem for our construction sectors by providing an online cloud management system which is secure and better to our ecosystem, especially SME in our nearby futures. I cannot do this alone, but thankful to our talented and committed team who contribute to the home apps. As my founder have a strong network to supplier and partners, and we have a strong IT team who can develop a better and understand the customer behaviors. Last but not least, our team as a sales and marketing to grow the teams. Because we have the same vision, which is to be a better online ecosystem for all stakeholders, not only in Cambodia, but would like to expand to Southeast Asia. We believe that Home App is more powerful for our SME to serve more people, to reach more customers, and to offer more income and jobs through our platform. Be partner, grow together. Thank you. ចាសសូមអរគុណដល់ក្រុម Home App Asia ដែលបានធ្វើបទបង្ហាញយ៉ាងក្បោះក្បាយជូនទៅដល់គណៈកម្មការដើម្បីវាយតម្លៃនិងដាក់បន្ទុកគណៈពេលនេះជាកម្មវិធីសំណួរចម្លើយ Okay,
so we have about we're gonna split into a quarter each. So make sure we just have it like a pizza, so to be fair. I can give some of my slides too. So my question is that you know you are building the app as well as providing service to your customer when they need it. For big job, they might need to talk to someone. But for small jobs, they might just want to take a photos and upload into the app, and maybe some of your contractors here could bid for the service. Is this kind of feature available in your app, or is it something that our customer are not want to use it yet, so you want to explore a bit further? Because I know it's a good opportunity when you have app like this. Some jobs you can you don't need to send people in and then get a lot of quote and bids. I just want to see whether you're moving toward bidding for the jobs and so forth on your platform. Sorry, Bang. I cannot hear you clearly. Oh, okay, maybe I should. Sorry, it's fine. Okay, maybe I should speak slower. Could you put yeah. Okay. Can you hear me? Right? Okay. I'm saying is that I see a lot of your services and a lot of bidders on your mobile app. What I'm saying before is that sometimes a customer call you up to actually get a quote because they need to talk to you because the job is big. But sometimes the job is small and they might just want to take a pictures of their garden and try to get someone to give a quote, and they probably give a short description of what it is. Because you have an app already, I see you have chatting and send pictures and so forth. But are you planning to give that kind of bidding service, not just posting it, but your service provider can bid for that jobs? Okay. Yeah. Yes, ma'am. If big project, we need to go to check first. After that, we confirm with other contractor to provide normally. If you doesn't have only network, you get only one quotation from your network. But we are different. We can give you 3 quotation or 4 quotation based on your requirement to compare with other price. But in small project, like a renovation, we just let the contractor to go with you. You just start. Actually, we are implement one easy way. You just go in, but not yet launching. We just implement 2 or 3 questions. You can go get the quotation of 3 contractor to your side to meet you and give you the quotation. Yeah. This is a small, we think easy way to implement in also not waste time you also. Yeah. I would like to add on regarding at the first step at this stage, we just collect those professional and also the bidding materials. And then the customer normally can give us the requirement and send the picture through our chat. But in next step, after we collect enough information data, we will develop the recommendation on the professional side. So it's simply that if you are looking for renovation or bidding a new material, you just list some requirement. So then we can provide you a list that you are required on the platform. And for the special price, the same. If you are have a 150 or 10 items of the bidding materials, so you can automatically complete on our platform. So then we can generate the automatic quotation to you within a days. Yes, Bong. follow up question ចឹងណាហ្នឹងហើយទី1បងចង់ដឹងថារយៈពេល6ខែមុនដែលយើងទទួលបាន client ហ្នឹងយើងទួតាមរយៈ app របស់យើងឬក៏តាមរយៈយើងជួបជាមួយនឹងពួកគាត់ដោយផ្ទាល់ Okay បង
អូខេបងជាក់ស្ដែងតេតូនជាមួយនឹងការ launching mobile app របស់យើងក្នុងរយៈពេល6ខែហ្នឹងគឺយើងនៅតែបន្តក្នុងការទទួលបានទី1ហ្នឹងពួកគាត់ទទួលបានតាមរយៈ Facebook គឺជា mail lead របស់យើងហើយចំណុចទី2ហ្នឹងគឺ mobile app របស់យើងដែលពួកគាត់ហ្នឹងនៅតែបន្តទិញនៅផលិតផលរបស់ពួកយើងហើយចំណុចទី3ហ្នឹងគឺលក្ខណៈ call ដែលតេតូនមកពួកយើងដោយផ្ទាល់ប៉ុន្តែពួកយើងនៅពេលដែលពួកគាត់ call មកខាងពួកយើងនៅតែជំរុញពួកគាត់ក្នុងការទិញនៅលើ mobile app របស់ពួកយើងបាទបងមួយទៀតប្រសិនបើណៃមើលទៅការ projection របស់យើងទៅឆ្នាំ2023ណាហ្នឹងហើយទីមួយតើវារូបភាព grow ហ្នឹងវារូបភាពបែបម៉េចចំពោះយើងផ្ទាល់ហ្នឹងហើយតើយើងនឹងអាចជ្រៀតចូលទៅក្នុង market ហ្នឹងដល់កម្រិតណាតាមការ projection របស់យើងទី2អូននឹងគិតថាតើវាអាចនឹងមានផលប្រឈមប៉ះពាល់អីគេខ្លះឬក៏ប្រឈមអីគេខ្លះក្នុងការឆ្លើយតបជាមួយនឹងការ grow ហ្នឹងទទួលសំណួរបានទេអូនបាទសួស្តីបងបើយើងតាមពិត projection នេះបើតាម experience របស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំ work ជាមួយ company ផ្សេងៗខ្ញុំមាន experience ច្រើនតាមពិត projection នេះវារៀងទូចទេសម្រាប់ construction ណាព្រោះ construction normally យើងអាចថា keep ច្រើនជាងហ្នឹងបើបានបទពិសោធន៍ខ្ញុំដល់ពេលតាក់ទងនឹងការ grow នេះ actually ពួកខ្ញុំខ្លាចតែ covid បាទ covid នេះ impact ពួកខ្ញុំដែរមិនថាអត់ទេដោយសារតែ SME ដែលខ្ញុំទៅធម្មតានៅពេលដែលយើងឃៀង drop យើងចាប់តាមទៅសួរថា customer ពួកខ្ញុំទៅជួប directly ពួកគាត់សឹងតែ bankrupt ឯងដោយសារតែក្នុងអំឡុងពេលហ្នឹងគាត់អត់ project ធម្មតា covid នៅឆ្នាំ2020គេមកប៉ុន្តែអ្នកនៅតែold construction វានៅមានអញ្ចឹងអំឡុង2020ពួកខ្ញុំអត់ធ្លាក់ឯងពួកខ្ញុំ grow តែចាប់តាម2021project 2020ហ្នឹងវាចាប់អស់ហើយវាចាប់ finishing អញ្ចឹងអ្នកអត់យល់គេ keep លុយគេអត់ចង់ធ្វើអីទៀតទេក្នុងអំឡុងពេលឆ្នាំ2021ហ្នឹងកូវីដកាត់ឡើងគេ keep លុយអញ្ចឹងគេតាមពិតនៅក្នុងទីផ្សារគេ estimate ដែរថាគេនឹងវិនិយោគក្នុងឬក៏ចាប់តាមធ្វើផ្ទះក្នុងខែ4ខែ5ប៉ុន្តែកូវីដវាមកមុនអញ្ចឹងចាប់តាមធ្វើ construction ចាប់តាម slow SME តែរៀងងើបមកវិញក្នុងខែ11 12នេះពួកខ្ញុំរៀង better វិញបាទអាហ្នឹងគឺជា main point ដែរក្នុងSME វិស័យ SME ដែលជួបប្រទេសតែបើអត់មានកូវីដខ្ញុំគិតថា construction ពីមួយឆ្នាំវាកាន់ខ្លាំងដល់ពេលអញ្ចឹងវាអត់មានបញ្ហាទេបងអញ្ចឹងដូចក្នុងឆ្នាំចន្លោះដែលខ្ញុំ work ពី2014មកគឺ grow ខ្លាំង2018 19សឹងតែអត់មាន product material ក្នុងការផ្គត់ផ្គង់ឲ្យលើទីផ្សារបងបាទនេះគឺហើយសូម្បីតែយើង scalable support អត់តាន់ទៀតអត់មាន scalable ដោយសារតែពីខ្លះយើងគាត់ទៅថៃទៅអីទៅគាត់មកវិញឯងដល់ពេលអញ្ចឹងអានេះគឺចន្លោះខ្លះតែអំឡុងកូវីដនេះគឺ impact ខ្លាំងបាទដោយសារចិត្តអស់មកខ្ញុំសួរខ្លីខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ឃើញរយៈពេល6ខែយើងមានលទ្ធផលច្រើនដល់អ្នក download ជាង 76000 ហើយ active users ហ្នឹងប្រហែលជា 1000 ជាងខ្ញុំចង់សួរថាតើយើង calculate active users ហ្នឹង based លើអីគេគាត់អតិថិជនគាត់ធ្វើប្រតិបត្តិការម្ដងឬគាត់គ្រាន់តែ access មើលចុះមើលឡើងយើងអាចកំណត់ថាជា active users ដែរអាហ្នឹងតើយើងឲ្យ criteria ទៅលើ active user យ៉ាងម៉េចទី2តាក់ទងទៅ engagement time 15នាទីហ្នឹងដែរតើរបៀបនៃការគិតផងយើងអីគេខ្លះអញ្ចឹងសូមខ្លីៗជិតអស់មកអរគុណបាទបងអរគុណច្រើនសម្រាប់សំណួរតាក់ទងជាមួយនឹង active user ដែលពួកយើងគិតនេះគឺគាត់មួយថ្ងៃគឺគាត់ចូលបានតែម្ដងឯងអញ្ចឹងជារួមដែល 1400 នាក់ហ្នឹងគឺថ្មីទាំងអស់ហើយភាគច្រើនដែល 1400 នាក់ហ្នឹងគឺគាត់ក៏មានភាគច្រើនជា new user ជាមួយនឹង existing new user របស់ពួកយើងដែលចូលរួមនៅក្នុង mobile app របស់យើងហើយភាគច្រើនដែលចំណាយពេលរយៈពេល15នាទីរហូតដល់15នាទីហ្នឹងគឺទី1គឺគាត់ចូលមើលទៅតាម product category ដែលពួកគាត់ចំណាយពេលក្នុង product category ហ្នឹងច្រើនទី1ហើយចំណុចទី2ហ្នឹងគឺគាត់ឆាតមកក្នុង mobile app របស់ពួកយើងច្រើនដោយសារពួកគាត់ភាគច្រើនឆាតទៅគាត់ចំណាយពេលក្នុងការផ្ញើតាក់ទងជាមួយនឹង requirement និង picture ហើយអីផ្សេងៗដែរអញ្ចឹងបងបាទ1400 user ត្រៃបងមានការប្រតិបត្តិការដូចគ្នាបងក្នុងមួយខែគឺយើងអាចមានចន្លោះពី20ទៅ30នាក់ដែលគាត់បញ្ជាទិញនៅតាម mobile app របស់ពួកយើង
ចាសូមអរគុណ អរគុណច្រើនបង ចាសូមអរគុណដល់គណៈកម្មការនិងក្រុមទី2ដែលបានធ្វើបទបង្ហាញនិងឆ្លើយសំណួរចាជាកិច្ចបន្ទាប់គឺជាកម្មវិធីយើងសូមសម្រាប់10នាទីសិនដើម្បីពិសាអាហារសម្រន់ដែលនៅខាង ជំរាបសួរខ្ញុំឈ្មោះនីតាជាស្ថាបនិករបស់ Bedroom យើងមានគ្នា6នាក់ដែលសិតតែជានិស្សិតឆ្នាំទី1នៃវិទ្យាស្ថានបច្ចេកវិទ្យាការីរុងทีมពួកយើងមាន3នាក់ជាខាងជំនាញស្ថាបត្យកម្មនិង2នាក់ទៀតខាងជំនាញ Software Engineering ម្នាក់ខាង Customer Service អ្វីដែលជំរុញឲ្យពួកយើងចូលរួមកម្មវិធីសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមពីព្រោះថាយើងឃើញថានេះគឺជាឱកាសមួយដែលពួកយើងអាចអភិវឌ្ឍនៅកម្រិតអាជីវកម្មរបស់យើងឲ្យទៅចូលទៅក្នុងទីផ្សារបានហើយធីមពួកយើងបងឡើងដំបូងឡើងគឺយើងចាប់ឡើងពីបច្ចេកសាលាហើយបន្ទាប់ពីការធ្វើការមួយគ្នាលើបច្ចេកសាលាច្រើនដងពួកយើងឃើញថាម្នាក់ៗតែងតែមានសមត្ថភាពនិងការយល់ដឹងខុសៗគ្នាអញ្ចឹងយើងឃើញថាអញ្ចឹងវាពិតជាមាន potential សម្រាប់ project ផងយើងអញ្ចឹងពួកយើងក៏សម្រេចថាធ្វើការជាមួយគ្នាហើយពួកយើងជាទូទៅមានគ្នា2ទៅ3ដងសម្រាប់ follow up ការងារផងយើងក៏ដូចជា feedback ទៅលើការងារយើងដើម្បី improving as well នៅពេលដែលចូលរួមកម្មវិធីពន្លឺអាជីវកម្មសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមខ្ញុំឃើញខ្លួនឯងថារៀនបានច្រើនពីកម្មវិធីនេះដែលយើងមានសញ្ញាដែលគាត់នៅមានបទពិសោធន៍ច្រើននៅក្នុងវិស័យ start up ហ្នឹងគាត់បានចែកម្លែកចំណេះដឹងគាត់ទាក់ទងទៅនឹងការធ្វើអាជីវកម្មអញ្ចឹងខ្ញុំអាចយល់ដឹងបន្ថែមក៏ដូចជាអភិវឌ្ឍនៅកម្រិតអាជីវកម្មខ្ញុំរួមជាមួយគ្នាដែរគឺខ្ញុំទទួលបានជំនាញទុនមួយចំនួននៅពេលឆាប់កម្មវិធីមួយនេះពួកយើងនៅតែបន្តអភិវឌ្ឍនៅកម្រិតអាជីវកម្មផងយើងដែលយើងនឹងផ្ដល់ដំណោះស្រាយទៅដល់អតិថិជនឲ្យមានការប្រសើរជាងមុននិងមានភាពច្នៃប្រឌិតជាមួយនឹងដែរយើងនឹង getting more ready ក្នុងការដាក់ product ផងយើងក៏ដូចជា service ផងយើងនៅក្នុងទីផ្សារផងដែរអរគុណជំរាបលា បាទជំរាបសួរបាទខ្ញុំបាទប្រយុទ្ធជាស្ថាបនិករបស់ក្រុមហ៊ុន Home App Home App គឺជា online platform មួយដែលអាចអនុញ្ញាតឲ្យភ្ញៀវក៏ដូចជាខាងបងក្នុងវិស័យសំណង់ស្វែងរកនៅសម្ភារៈសំណង់ក៏ដូចជាជាងជំនាញក៏ដូចជាអ្នកជំនាញផ្សេងៗជាច្រើនទៀតនៅក្នុង app របស់ពួកយើងក៏ដូចជា website របស់ពួកយើងបាទពួកយើងមើលឃើញថាពួកយើងមានចំណុចខ្វះខាតជាច្រើនដែលពួកយើងត្រូវការបំពេញបន្ថែមដូចជារបៀបនៃការគ្រប់គ្រងក្រុមជាពិសេសគឺតាក់ទងជាមួយនឹងការ improve ទៅលើកម្រិតអាជីវកម្មក៏ដូចជាតាក់ទងជាមួយនឹង network សារតែយើងមើលឃើញចំណុចធំទាំងអស់នេះបានយើងគិតថាការចូលរួមជាមួយនឹងកម្មវិធី DSA ពិតជាអាចជួយពួកយើងបានខ្ញុំមើលឃើញថាមុននឹងក្រោយការដែល team Home App ពួកខ្ញុំចូលរួមក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងពិតជាធ្វើឲ្យពួកខ្ញុំមានការផ្លាស់ប្ដូរបានច្រើនមែនទែនកម្មវិធីហ្នឹងគេបានជួយត្រួសត្រាយនៅកម្រិតរបស់យើងតើកម្រិតរបស់យើងហ្នឹងស៊ីជម្រៅបានប៉ុណ្ណាតាក់ទងជាមួយនឹងកម្រិតអាជីវកម្មរបស់ពួកយើងហើយទី2តាក់ទងជាមួយនឹង problem solving គឺវិស័យផ្ទាល់ជាមួយនឹង business ផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ពួកគាត់ហើយពួកខ្ញុំពិតជារៀនសូត្របានច្រើនពីពួកគាត់តាក់ទងជាមួយនឹងបទពិសោធន៍របស់ពួកគាត់អញ្ចឹងណាជំរាបសួរបាទខ្ញុំបាទឈ្មោះឡាយវីឡាជានាយកប្រតិបត្តិក្រុមហ៊ុន Digital Tech ហើយពួកយើងមានសហសម្និកចំនួន5នាក់រហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នយើងមានរហូតដល់16នាក់ជាសមាជិកក្រុមរបស់យើងទាំងអស់ Digital Tech មានគោលបំណងក្នុងការចូលរួមជាមួយកម្មវិធី program DSA នេះគឺដោយសារតែយើងចង់អភិវឌ្ឍក៏ដូចជាពង្រីកសកម្មភាពអាជីវកម្មក៏ដូចជាធ្វើឲ្យ team របស់យើងរីកចម្រើនដើម្បីឲ្យក្រុមការងាររបស់យើងមានភាពរឹងមាំជាងមុនក្នុងពេលដែលពួកយើងបានចូលយើងបានសិក្សា team របស់យើងបានរៀនសូត្រពី program រៀនសូត្រពី mentor ក៏ដូចជារៀនសូត្រពីគ្រូបង្គោលក៏ដូចជាអ្នកបង្ហាត់បង្ហាញតាមផ្នែកក៏ដូចជាតាមវគ្គក៏ដូចជាតាមសប្តាហ៍នីមួយៗពួកយើងបានយកមេរៀនក៏ដូចជាយកអ្វីដែលយើងបានសិក្សានោះមកអភិវឌ្ឍចំណុចខ្វះខាតរបស់ក្រុមពួកយើងដើម្បីឲ្យពួកយើងរីកចម្រើនក៏ដូចជាពន្លឿននៅសកម្មភាពអាជីវកម្មពួកយើងកាន់តែល្អជាងមុនទោះបីក្រុម Digital Tech
ទទួលបានជ័យជំនះឬក៏មិនទទួលបានជ័យជំនះជាក់ស្ដែងពួកយើងបានឈ្នះក្នុងចិត្តខ្លួនហើយបានន័យថាពួកយើងបានចូលរួមមកដល់វគ្គចុងក្រោយគឺពួកយើងបានអាចនិយាយបានថាពួកយើងជាក្រុមដែលគណៈកម្មការបានជ្រើសរើសហើយគ្រាន់តែថាយើងប្រកួតប្រកាសជាមានអ្នកលេខ1លេខ2លេខ3អញ្ចឹងទោះបីបានលេខ1លេខ2លេខ3ក៏ដោយឬមិនបានក៏ដោយក៏ពួកយើងនៅតែបន្តសកម្មភាពអាជីវកម្មរបស់ពួកយើងក៏ដូចជាពួកយើងនៅតែពង្រឹងសមត្ថភាពក៏ដូចជាពង្រីក team របស់ពួកយើងឲ្យកាន់តែធំក៏ដូចជាបម្រើសេវាកម្មប្រជាជនឲ្យបានកាន់តែល្អអូខេជាចុងក្រោយអរគុណសម្រាប់team Digital Startup សង្ឃឹមថាបន្ទាប់ពីក្រុមពួកយើងក៏ដូចជា8ក្រុមពួកយើងចុងក្រោយនេះបានចប់វគ្គសង្ឃឹមថាមានសមាជិកក៏ដូចជាមាន team ផ្សេងទៀតចូលរួមជាមួយ Digital Startup បន្តទៀតដើម្បីឲ្យប្រទេសកម្ពុជាយើងទាំងមូលរីកចម្រើនទាំងវិស័យឯកជននិងវិស័យរដ្ឋាភិបាលដើម្បីសហការគ្នាដើម្បីជួយពង្រឹងសកម្មភាពក៏ដូចជា economic របស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងដើម្បីឲ្យពួកគាត់ក៏ដូចជាពួកយើងទាំងអស់គ្នាកសាងប្រទេសរួមគ្នាស្ដីខ្ញុំឈ្មោះសេរីរតមកពីខាងក្រុមហ៊ុន Startup Coin Cloud ដែលយើងមានចក្ខុវិស័យនិងគោលដៅជួយពង្រឹងវិស័យ Cloud Computing នៅប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជាជួយអតិថិជនដើម្បីឲ្យគាត់អាច hosting app និង website របស់គាត់ឲ្យដើរយ៉ាងរលូននិងគ្មានភាពរអាក់រអួលជារៀងរាល់ថ្ងៃសមាជិកក្រុមរបស់យើងគឺបំពេញកាតព្វកិច្ចរៀងៗខ្លួនដែលយើងបានចាត់ចែងតាំងពីដើមមកប៉ុន្តែ at the end of the day គឺយើងពិភាក្សាគ្នាដើម្បីស្វែងរកយុទ្ធសាស្ត្រដើម្បីឲ្យ Startup យើងអាច grow បានទៅមុខទៀតកត្តាដែលជំរុញឲ្យខ្ញុំ join នៅកម្មវិធី DSA program គឺពួកយើងអាចរៀនបាននូវចំណេះដឹងពី trainer ក៏ដូចជារៀនពី startup ផ្សេងៗទៀតនិងបង្កើត network នៅក្នុងកម្មវិធីនេះកម្មវិធី DSA program អាចជួយឲ្យពួកយើងបានទទួលបានចំណេះដឹងជាច្រើនពី trainer តែ clear ដែលខ្ញុំចាំមិនភ្លេចនោះគឺពី trainer របស់ពួកយើងនោះគឺស្រាប់គួរតែ partner ជាមួយគ្នាជាជាងការ partnering ជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនធំៗដែលពួកយើងអាចចំណាយពេលច្រើនដើម្បី build trust ពីក្រុមហ៊ុនធំៗវាស្ដាប់មកទៅវាជារឿងធម្មតាប៉ុន្តែវាជាការបញ្ញអារម្មណ៍មួយដល់ startup តូចៗដែលភាគច្រើនគាត់តែងតែភ្លេចនៅគ្នាឯង startup តូចៗហើយចាប់យកនៅក្រុមហ៊ុនធំៗបន្ទាប់ពីបញ្ចប់កម្មវិធី DSA program នេះទៅពួកយើងនឹងមានបំណងជួយចែករំលែកនៅចំណេះដឹងដែលយើងមាននោះគឺការ hosting app និង website ទៅដល់ startup ដើម្បីឲ្យពួកគាត់អាច build product មួយដែលខ្លួនឯងនិងមាន company profile ផ្សព្វផ្សាយទៅកាន់ទីផ្សារអរគុណសួស្តីពួកយើងមកពីក្រុមអនុសាសន៍ពួកយើងជាសេវាកម្មដែលផ្ដល់នូវបច្ចេកវិទ្យា recommender system ទៅដល់ digital startup និង SME ដែលអាចជំរុញឲ្យពួកគាត់យល់ដឹងអំពីธุរកិច្ចរបស់ពួកគាត់កាន់តែច្បាស់ជាងមុននិងអាចបង្កើនទំនុកចិត្តពីអតិថិជនរបស់ពួកគាត់ពួកយើងចូលរួមក្នុងកម្មវិធី DSA ពីព្រោះយើងចង់បង្កើននូវចំណេះដឹង network និងធនធានដែល Digital Startup Center អាចផ្ដល់ឲ្យយើងបានដើម្បីជំរុញការអភិវឌ្ឍរបស់ធុរកិច្ចរបស់ពួកយើងឲ្យបានកាន់តែល្អជាងមុនបន្ទាប់ពីកម្មវិធី DSA យើងនឹងយកចំណេះដឹងនិងធនធានទាំងនេះដើម្បីអភិវឌ្ឍនិងជំរុញការដំណើរការរបស់ធុរកិច្ចរបស់ពួកយើងឲ្យបានល្អប្រសើរជាងមុនHello, my name is Andres. I'm founder of Etical, and this is our team. Our team has many different skills and experiences. About how we form our team, I came to Cambodia last year. Here I met Ronnie. Also before, I know already Kirsti, one more team member who cannot join us today because she's in Europe. កត្តាដែលឲ្យពួកយើង join នៅក្នុង DSA program ទី1ពួកយើងអាចជួប mentor ដែលគាត់ពោរពេញដោយសមត្ថភាពនិងចំណេះដឹងនៅក្នុងខ្លួនហើយពួកយើងអាចស្គាល់ច្បាស់ពីអាជីវកម្មរបស់ខ្លួនហើយជាពិសេសទៀតគឺពួកយើងអាចនឹងមានឱកាសជួប investor ដែលមកពីក្រៅជួយដល់ពួកយើងចា៎នេះខ្ញុំសូមអរគុណទៅដល់ Digital Startup Center ដែលបានបង្កើតកម្មវិធីនេះឡើងហើយបន្ទាប់ពីយើងបានសិក្សារៀនក្នុងរយៈពេលប្រហែលសប្តាហ៍នេះកន្លងមកជាមួយនឹង mentor ដែលគាត់មានបទពិសោធន៍ការងារព្រមទាំងចំណេះដឹងហើយគឺគាត់បាន
ធ្វើការណែនាំមកកាន់ពួកយើងអំពីចំណុចខ្វះខាតនិងអំពីការធ្វើអាជីវកម្មប្រកបដោយភាពជោគជ័យបន្ទាប់ពីបញ្ចប់នៃកម្មវិធីនេះផងដែរក្រុមពួកខ្ញុំនៅតែខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការនិងអភិវឌ្ឍឲ្យមានអ្វីដែលថ្មីសម្រាប់ក្រុមហ៊ុនយើងហើយពួកយើងគឺនឹងព្យាយាមធ្វើការដោយចេញពីបេះដូងហើយនឹងភាពឆ្លាតវៃរបស់ក្រុមពួកយើងខ្ញុំសូម Thank you. បាទជំរាបសួរខ្ញុំឈ្មោះសាទសុវិរៈជានាយកប្រតិបត្តិនៃក្រុមហ៊ុន Startup មួយឈ្មោះ Castek ដែលពួកយើងមានសមាជិកចំនួន8នាក់ហើយសិតតែជានិស្សិតដែលកំពុងសិក្សានៅវិទ្យាស្ថានបច្ចេកវិទ្យាគិរីរម្យ Castek យើងផ្ដល់នូវសេវាកម្មមួយដែលហៅថា Chatbot Ordering System ឬប្រព័ន្ធទទួលការកម្មតាមរយៈ Chatbot ដែលអាចធ្វើការតបផ្សារនិងទទួលការកម្មតាមរយៈភ្ញៀវតាមរយៈ Facebook Page របស់ម្ចាស់ហាងផ្ទាល់ ក្រៅពីនេះពួកយើងក៏មាន website dashboard សម្រាប់ម្ចាស់ហាងក្នុងការគ្រប់គ្រងការលក់និងការកម្មផ្សេងៗដែលងាយស្រួលផងដែរអ្វីដែលជាលើកទឹកចិត្តឲ្យខាងក្រុមហ៊ុន Startup របស់យើងចូលនៅក្នុង program DSA នេះផងដែរដោយសារតែពួកយើងឃើញការរចនានៃ program នេះមានរយៈពេល17សប្តាហ៍ដែលជួយពន្លឿននៃកម្រិតអាជីវកម្មរបស់ Startup គ្រប់ធុនតូចនិងមធ្យមក្នុងការយកចំណាយទីផ្សារមួយដែលពួកគាត់ផ្ដល់ការ support ដូចជា co-working space training support mentoring និង funding ផ្សេងៗផងដែរតែសារនេះហើយទៅជាកត្តាដែលធ្វើពួកយើងដាក់ចូលនៅក្នុង program DSA នេះផងដែរបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងរយៈពេល17សប្តាហ៍នៃការ training នេះផងដែរក្រុមហ៊ុន Startup របស់យើងនៅពេលព្រឹកឡើងពួកយើងតែមាន training session រៀងរាល់ពេលព្រឹកជាមួយនឹង trainer ហើយចំណែកពេលថ្ងៃវិញពួកយើងតែធ្វើការគិតអំពី business concept ដែលពួកយើងទទួលបានពី trainer នោះមកអនុវត្តផ្ទាល់នៅក្នុង Startup របស់យើងផងដែរហើយរៀងរាល់ពេលល្ងាចពួកយើងតែជុំគ្នាធ្វើការ meeting ជុំមួយដែលយើងហៅថា Castek Daily Huddle នៃការ meeting នោះមានរយៈពេល15ទៅ30នាទីដែលធ្វើឲ្យពួកយើងអាច catch up គ្នាទៅវិញទៅមក update គ្នាទាក់ទងជាមួយ status ឬបញ្ហាដែលពួកគាត់ជួបអូខេអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីក្រុមហ៊ុន startup របស់យើងបានបញ្ចប់នៃ program នេះផងដែរពួកយើងបានដឹងថាដឹងអំពី business concept ជាមួយនឹង experiment ផ្សេងៗ experience របស់បងដែលមានជំនាញផ្ទាល់ដែលចែករំលែកមកក្រុមហ៊ុន startup យើងជាពិសេសពួកយើងដឹងអំពី business model ទាក់ទងជាមួយនឹង customer និង product future plan ផងដែរហើយទោះបីជា program នេះបញ្ចប់ហើយក្តីប៉ុន្តែពួកយើងនៅតែបន្តនៃការអភិវឌ្ឍនៃ program chatbot យើងនេះឲ្យកាន់តែល្អប្រសើរនិងពង្រីកទីផ្សារដើម្បីឲ្យវាលូតលាស់តែជាផ្នែកមួយជួយឲ្យសេដ្ឋកិច្ចនៃប្រទេសកម្ពុជារីកចម្រើនផងដែរបាទជាចុងក្រោយក្រុមហ៊ុន startup យើងទាំងខ្ញុំផ្ទាល់សូមអរគុណដល់ TSC ដែលបានបង្កើតនៅ program DSA នេះផងដែរដែលវាមើលទៅពិតជាល្អប្រសើរសម្រាប់ startup គ្រប់រូបបាទសូមអរគុណSociety is an online community where students can ask, share, and exchange knowledge either anonymously or publicly. And Society also provides several special features. វិទ្យាស្ថានបច្ចេកវិទ្យាគិរីរម្យทีมពួកយើងមាន3នាក់ជាខាងជំនាញស្ថាបត្យកម្មនិង2នាក់ទៀតខាងជំនាញ software engineering ម្នាក់ខាង customer service អ្វីដែលជំរុញឲ្យពួកយើងចូលរួមកម្មវិធីសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមពីព្រោះថាយើងឃើញថានេះគឺជាឱកាសមួយដែលពួកយើងអាចអភិវឌ្ឍនៅកម្រិតអាជីវកម្មរបស់យើងឲ្យទៅចូលទៅក្នុងទីផ្សារបានហើយทีมពួកយើងបងឡើងដំបូងឡើងគឺយើងចាប់ឡើងពីបច្ចេកសាលាហើយបន្ទាប់ពីការធ្វើការមួយគ្នាលើបច្ចេកសាលាច្រើនដងពួកយើងឃើញថាម្នាក់តែងតែមានសមត្ថភាពនិងការយល់ដឹងខុសៗគ្នាអញ្ចឹងយើងឃើញថាអញ្ចឹងវាពិតជាមាន potential សម្រាប់ project ផងយើងអញ្ចឹងពួកយើងក៏សម្រេចថាធ្វើការជាមួយគ្នាហើយពួកយើងជាទូទៅមិត្តគ្នា2ទៅ3ដងសម្រាប់ follow up ការងារផងយើងក៏ដូចជា feedback ទៅលើការងារយើងដើម្បី improving as well នៅពេលដែលចូលរួមកម្មវិធីពន្លឺអាជីវកម្មសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមខ្ញុំឃើញខ្លួនឯងថារៀនបានច្រើនពីកម្មវិធីនេះដែលយើងមាន senior ដែលគាត់នៅមានបទពិសោធន៍ច្រើននៅក្នុងវិស័យ startup ហ្នឹងគាត់បានចែករំលែកចំណេះដឹងគាត់ទាក់ទងទៅនឹងការធ្វើអាជីវកម្មអញ្ចឹងខ្ញុំអាចយល់ដឹងបន្ថែមក៏ដូចជាអភិវឌ្ឍនៅកម្រិតអាជីវកម្មខ្ញុំរួមជាមួយគ្នាដែរគឺខ្ញុំទទួលបានជំនាញទន់មួយចំនួននៅពេលចប់កម្មវិធីមួយនេះពួកយើងនៅតែបន្តអភិវឌ្ឍនៅកម្រិតអាជីវកម្មផងយើងដែលយើងនឹងផ្ដល់ដំណោះស្រាយទៅដល់អតិថិជនឲ្យមានការប្រសើរជាងមុននិងមានភាពច្នៃប្រឌិតជាមួយនឹងដែរយើងនឹង
getting more ready ក្នុងការដាក់ product ផងយើងក៏ដូចជា service ផងយើងនៅក្នុងទីផ្សារផងដែរអរគុណជំរាបលា បាទជំរាបសួរបាទខ្ញុំបាទប្រយុទ្ធជាស្ថាបនិករបស់ក្រុមហ៊ុន Home App Home App គឺជា online platform មួយដែលអាចអនុញ្ញាតឲ្យភ្ញៀវក៏ដូចជាខាងបងក្នុងវិស័យសំណង់ស្វែងរកនៅសម្ភារៈសំណង់ក៏ដូចជាជាងជំនាញក៏ដូចជាអ្នកជំនាញផ្សេងៗជាច្រើនទៀតនៅក្នុង app របស់ពួកយើងក៏ដូចជា website របស់ពួកយើងបាទពួកយើងមើលឃើញថាពួកយើងមានចំណុចខ្វះខាតជាច្រើនដែលពួកយើងត្រូវការបំពេញបន្ថែមដូចជារបៀបនៃការគ្រប់គ្រងក្រុមជាពិសេសគឺតាក់ទងជាមួយនឹងការ improve ទៅលើកម្រិតអាជីវកម្មក៏ដូចជាតាក់ទងជាមួយនឹង network សារតែយើងមើលឃើញចំណុចធំទាំងអស់នេះបានយើងគិតថាការចូលរួមជាមួយនឹងកម្មវិធី DSA ពិតជាអាចជួយពួកយើងបានខ្ញុំមើលឃើញថាមុននឹងក្រោយការដែល team Home App ពួកខ្ញុំចូលរួមក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងពិតជាធ្វើឲ្យពួកខ្ញុំមានការផ្លាស់ប្ដូរបានច្រើនមែនទែនកម្មវិធីហ្នឹងគេបានជួយត្រួសត្រាយនៅកម្រិតរបស់យើងតើកម្រិតរបស់យើងហ្នឹងស៊ីជម្រៅបានប៉ុណ្ណាតាក់ទងជាមួយនឹងកម្រិតអាជីវកម្មរបស់ពួកយើងហើយទី2តាក់ទងជាមួយនឹង problem solving គឺបានបង្រៀនមកយើងតាក់ទងជាមួយនឹង mindset របស់ពួកយើងថាតើតាក់ទងមួយ problem solving ហ្នឹងតើរបៀបនៃការគិតហ្នឹងតើយើងគិតបែបណាអញ្ចឹងហើយចំណុចទី3គឺយើងទទួលបាន network ច្រើនដែលយើងស្គាល់ជាមួយនឹងអ្នកនៅក្នុងវិស័យ business របស់យើងច្រើនសម្រាប់លទ្ធផលបើសិនជាពួកខ្ញុំចាញ់ឬក៏ឈ្នះពួកខ្ញុំនៅតែធ្វើម៉េចឲ្យ Home App នៅតែដំណើរការទៅមុខដោយសារខ្ញុំយល់ថាគោលគំនិតក៏ដូចជាគុណតម្លៃរបស់ Home App ពិតជាអាចជួយនៅក្នុងសង្គមក៏ដូចជាអ្នកនៅក្នុងវិស័យសំណង់បានច្រើនអញ្ចឹងពួកខ្ញុំនឹងព្យាយាមធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យ Home App របស់យើងដំណើរការទៅមុខពួកខ្ញុំពិតជាមានអារម្មណ៍អរគុណមែនទែនសម្រាប់កម្មវិធី DSA program ដែលផ្ដល់ឱកាសឲ្យពួកខ្ញុំបានចូលរៀនសូត្រពីបទពិសោធន៍ជាមួយនឹងអ្នកដែលមានជំនាញច្បាស់លាស់នៅក្នុងកម្មវិធីជាពិសេសគឺបានជួបជាមួយនឹង mentor ផ្ទាល់ដែលគាត់សុទ្ធតែជាអ្នកមានជំនាញហើយក៏ដូចជាមានបទពិសោធន៍ផ្ទាល់ជាមួយនឹង business ផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ពួកគាត់ហើយពួកខ្ញុំពិតជារៀនសូត្របានច្រើនពីពួកគាត់ទាក់ទងជាមួយនឹងបទពិសោធន៍របស់ពួកគាត់អញ្ចឹងណា
អរគុណជាកិច្ចបន្ទាប់សូមអញ្ជើញក្រុម Delay Tech ឡើងមកធ្វើបទបង្ហាញលើវេទិកាសូមអរគុណសូមទស្សនាវីដេអូជំរាបសួរបាទខ្ញុំបាទឈ្មោះ Lai Villa ជំរាបសួរបាទខ្ញុំបាទឈ្មោះ Lai Villa ជានាយកប្រតិបត្តិក្រុមហ៊ុន Delay Tech ហើយពួកយើងមានសហសម្និកចំនួន5នាក់រហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នយើងមានរហូតដល់16នាក់ជាសមាជិកក្រុមរបស់យើងទាំងអស់ Delay Tech មានគោលបំណងក្នុងការចូលរួមជាមួយកម្មវិធី program DSA នេះគឺដោយសារតែយើងចង់អភិវឌ្ឍក៏ដូចជាពង្រីកសកម្មភាពអាជីវកម្មក៏ដូចជាធ្វើឲ្យ team របស់យើងរីកចម្រើនដើម្បីឲ្យក្រុមការងាររបស់យើងមានភាពរឹងមាំជាងមុននៅពេលដែលពួកយើងបានចូលយើងបានសិក្សា team របស់យើងបានរៀនសូត្រពី program រៀនសូត្រពី mentor ក៏ដូចជារៀនសូត្រពីគ្រូបង្គោលក៏ដូចជាអ្នកបង្ហាត់បង្ហាញតាមផ្នែកក៏ដូចជាតាមវគ្គក៏ដូចជាតាមសប្តាហ៍នីមួយៗពួកយើងបានយកមេរៀនក៏ដូចជាយកអ្វីដែលយើងបានសិក្សានោះមកអភិវឌ្ឍចំណុចខ្វះខាតរបស់ក្រុមពួកយើងដើម្បីឲ្យពួកយើងរីកចម្រើនក៏ដូចជាពន្លឿននៅសកម្មភាពអាជីវកម្មពួកយើងកាន់តែល្អជាងមុនទោះបីក្រុម Delay Tech ទទួលបានជ័យជំនះឬក៏មិនទទួលបានជ័យជំនះជាក់ស្ដែងពួកយើងបានឈ្នះក្នុងចិត្តខ្លួនហើយបានន័យថាពួកយើងបានចូលរួមមកដល់វគ្គចុងក្រោយគឺពួកយើងបានអាចនិយាយបានថាពួកយើងជាក្រុមដែលគណៈកម្មការបានជ្រើសរើសហើយគ្រាន់តែថាយើងប្រកួតប្រកាសជាមានអ្នកលេខ1លេខ2លេខ3អញ្ចឹងទោះបីបានលេខ1លេខ2លេខ3ក៏ដោយឬមិនបានក៏ដោយក៏ពួកយើងនៅតែបន្តសកម្មភាពអាជីវកម្មរបស់ពួកយើងក៏ដូចជាពួកយើងនៅតែពង្រឹងសមត្ថភាពក៏ដូចជាពង្រីក team របស់ពួកយើងឲ្យកាន់តែធំក៏ដូចជាបម្រើសេវាកម្មប្រជាជនឲ្យបានកាន់តែល្អអូខេជាចុងក្រោយអរគុណសម្រាប់team Digital Startup សង្ឃឹមថាបន្ទាប់ពីក្រុមពួកយើងក៏ដូចជា8ក្រុមពួកយើងចុងក្រោយនេះបានចប់វគ្គសង្ឃឹមថាមានសមាជិកក៏ដូចជាមាន team ផ្សេងៗទៀតចូលរួមជាមួយ Digital Startup បន្តទៀតដើម្បីឲ្យប្រទេសកម្ពុជាយើងទាំងមូលរីកចម្រើនទាំងវិស័យឯកជននិងវិស័យរដ្ឋាភិបាលដើម្បីសហការគ្នាដើម្បីជួយពង្រឹងសកម្មភាពក៏ដូចជា economic របស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងដើម្បីឲ្យពួកគាត់ក៏ដូចជាពួកយើងទាំងអស់គ្នាកសាងប្រទេសរួមគ្នាជាដំបូងសូមជម្រាបសួរអង្គការទាំងមូលក៏ដូចជាគណៈកម្មការដែលបានចូលរួមក៏ដូចជាធ្វើការវិនិច្ឆ័យក្នុងកម្មវិធីនេះជាដំបូងខ្ញុំបាទឈ្មោះ Lai Villa ជានាយកប្រតិបត្តិក្រុមហ៊ុន Delay Tech Delay Tech គឺជា fintech company ដែលយើងផ្ដោតលើ digital lending platform ដែលអាចឲ្យអតិថិជនធ្វើការដាក់ពាក្យស្នើសុំកម្ចីតាម digital ដោយគាត់គ្រាន់តែបំពេញពាក្យស្នើសុំមិនចាំបាច់មកដល់ទីកន្លែងក៏ដូចជាគាត់គ្រាន់តែមានគណនីធនាគារគាត់អាចទទួលបានសាច់ប្រាក់ហើយយោងតាមបទពិសោធន៍ពួកយើងបានក្នុងធ្វើការក្នុងវិស័យហិរញ្ញវត្ថុប្រហែលជា9ឆ្នាំសម្រាប់ខ្ញុំផ្ទាល់ហើយជាមួយនឹង team ទាំងអស់គ្នាបូកសរុបចូលគ្នាប្រហែលជា50ឆ្នាំក្នុងវិស័យនេះយើងអាចនិយាយបានថាយើងមើលឃើញបញ្ហាជាច្រើនដែលតាក់ទងជាមួយនឹងការ access ទៅ finance ខ្ញុំអាចមានសំណួរមួយទៅគណៈកម្មការដូចជាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចគិតបន្តិចថាតើបើសិនជាខ្ញុំអត់ស្គាល់អ្នកទាំងអស់គ្នាសោះតើខ្ញុំអាចខ្ចីលុយអ្នកទាំងអស់គ្នា1000បានទេប្រហែលជាពិបាកបន្តិចព្រោះលក្ខខណ្ឌត្រូវការស្គាល់ត្រូវការ process ឬការអីជាច្រើនអញ្ចឹងបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងដែលក្រុមរបស់ Delay Tech លើកឡើងនៅបញ្ហាធំៗចំនួន4ទី1តាក់ទងជាមួយនឹងការទទួលយកឬក៏ដូចជាធ្វើការស្នើសុំកម្ចីប្រហែលជា 87% ដែលជាប្រជាជននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាអាចថាជា underbanked people ដែលគាត់ពិបាកក្នុងការ access finance ហើយនឹងយោងតាមការ survey របស់ Fastmic ដែលយើងបានសុំតួលេខពីគាត់បាននិយាយថាប្រហែលជា 66% ដែលជា MSME ដែលគាត់ពិបាកក្នុងការ access ទៅ finance ហើយនេះគឺជាតួលេខបឋមទេយើងអាចនិយាយបានថាជាតួលេខដែលយើងសិក្សាស្រាវជ្រាវប៉ុន្តែតួលេខពិតប្រាកដយើងនឹងសិក្សាបន្តជាមួយនឹងសុំជាការរៀនសូត្រពីគាត់បន្តទៀតហើយចំណុចដែលសំខាន់ដែលពិបាកក្នុងការ access finance នោះគឺតាក់ទងជាមួយនឹង document collateral ហើយនឹង guarantor យើងដឹងហើយថាក្នុងវិស័យហិរញ្ញវត្ថុភាគច្រើនគឺយើងត្រូវការលក្ខខណ្ឌទាំង3នឹងជាចាំបាច់ហើយប៉ុន្តែនៅក្នុងអំឡុងពេលហ្នឹងដែរការក្នុងការដាក់សំណើក៏មានផលលំបាកខ្លះដែរព្រោះដោយសារតែនៅក្នុងពីសម័យមុនក៏ដូចជា traditional ការធ្វើការផ្ដល់កម្ចីគឺយើងត្រូវទៅជួបផ្ទាល់យើងត្រូវដល់ counter យើងត្រូវទៅឲ្យ CEO គាត់ទៅជួបផ្ទាល់ក៏ដូចជាត្រូវការពេលយូរដើម្បីក្នុងការ process loan ក៏ដូចគ្នាអញ្ចឹងហើយដោយសារតែមើលឃើញបញ្ហាទាំង3នេះហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះមានបញ្ហាមួយទៀតគឺឯកសារក៏ដូចការរៀបចំឯកសារក៏ដូចជាការគ្រប់គ្រងឯកសារក៏ដូចការរៀបចំគ្រប់គ្រងទិន្នន័យផ្សេងៗវាអាចនឹងមានហានិភ័យឧទាហរណ៍ថា
ការធ្វើដំណើររបស់ CEO គាត់ធ្វើដំណើរតាមផ្លូវអញ្ចឹងគាត់អាចនឹងត្រូវភ្លៀងត្រូវខ្យល់ឬក៏មានហានិភ័យយើងដឹងហើយថាមានករណីកើតឡើងមួយចំនួននៅពេលដែលគាត់ធ្វើការងារនឹងតាមផ្លូវអញ្ចឹងអាទាំងអស់ហ្នឹងហើយគឺជាបញ្ហាដែលយើងមើលឃើញថាឧបសគ្គរបស់អ្នកដែលទទួលបានកម្ចីគឺគាត់មានផលលំបាកខ្លាំងអញ្ចឹងបន្ទាប់គឺយើងមើលអំពីទីផ្សារបាទសូមអរគុណបើយើងកន្លែងមើលតាសិក្សាយើងទៅលើទីផ្សារក៏ដូចជារបាយការណ៍របស់ខាងfintech កម្ពុជាយើងនៅក្នុងឆ្នាំ2021ហ្នឹងដែល research ដោយ Mekong Strategic Partner អតិថិជនដែលអាចប្រើប្រាស់សេវាកម្មយើងបានហ្នឹងខ្ទង់ប្រហែលជា10លានហើយក្នុងហ្នឹងពួកគាត់ជាអ្នកប្រើ smartphone ហើយភ្ជាប់ជាមួយ internet ស្រាប់ដែលគាត់អាច access ជាមួយនឹង app របស់យើងបានហើយបើយើងកន្លែងឲ្យស៊ីជម្រៅទៅទៀតហ្នឹងយើងមើលឃើញពីអតិថិជនដែលអាចទទួលសេវាកម្មយើងហ្នឹងខ្ទង់ប្រហែលជា5លាននាក់ដែលក្នុងហ្នឹងគាត់មាន account e-wallet ដែល e-wallet គាត់អាចទទួលលុយតាមរយៈការ disbursement ពីខាងយើងហើយនៅក្នុងចុងឆ្នាំ2022បានដល់ឆ្នាំក្រោយនេះយើងសង្ឃឹមថាយើងនឹង capture market បាន 31% បើយើងមានទុនគ្រប់គ្រាន់ហើយក្នុងសរុបទីផ្សារសរុបដែលយើង estimate ហ្នឹងខ្ទង់ប្រហែលជា10លានហើយអ្វីដែលយើងធ្វើបានហ្នឹងយើងសង្ឃឹមថាយើងធ្វើបានខ្ទង់ប្រហែលជា3លាននិងចំនួនអតិថិជនយើងគឺខ្ទង់ប្រហែលជា32,400 32,400 បាទសូមអរគុណអូខេដោយយល់ឃើញថាក៏ដូចជាមើលឃើញថាបញ្ហាក៏ដូចជាទីផ្សារយើងមានទំហំធំយើងក៏បង្កើតជាដំណោះស្រាយមួយដែលមានឈ្មោះថា mobile app ដែលឈ្មោះថាលុយលឿនដែលយើងអាចនិយាយបានថាពួកយើង provide mobile app នេះគឺឲ្យភ្ញៀវគាត់អាចធ្វើការដាក់ពាក្យស្នើសុំកម្ចីតាម online ដែលគាត់ធ្វើការបំពេញពាក្យស្នើសុំតាម mobile app តមកទៀតគាត់អាចទទួលបានការអនុម័តកម្ចីក៏ដូចជាដឹងលទ្ធផលក្នុងការអនុម័តកម្ចីប្រហែលជា30នាទីនៅពេលដែលគាត់បំពេញព័ត៌មានត្រឹមត្រូវគ្រប់គ្រាន់ហើយជាចុងបញ្ចប់គាត់អាចនឹងកសាងប្រវត្តិនាទានក៏ដូចជា credit ជាមួយយើងបាននៅក្នុងអំឡុងពេលដែលគាត់ធ្វើការដាក់សំណើក៏ដូចជាពេលដែលគាត់សងត្រឡប់នៅសំណើមកវិញហើយជាក់ស្ដែងមធ្យោបាយក្នុងការធ្វើការដាក់ពាក្យស្នើសុំកម្ចីនេះគឺអាចយើងនិយាយបានថាពួកយើងបានផ្ដល់ភាពងាយស្រួលភាពរហ័សក៏ដូចជាភាពបត់បែនហើយជាចុងក្រោយគឺសុវត្ថិភាពទាក់ទងជាមួយនឹងទិន្នន័យរបស់គាត់ដែលយើងអាចមានការ verify ក៏ដូចជាយើងធ្វើការ testing ជាមួយនឹង system របស់យើងដែលពួកគាត់អាចទុកចិត្តបានហើយបច្ចុប្បន្ន product របស់យើងគឺយើង focus លើបច្ចុប្បន្នយើង focus លើការផ្ដល់ទំហំកម្ចីខ្នាតតូចព្រោះដោយសារតែយើងចង់សាកល្បងលើទីផ្សារ monitor តើ platform ដែលយើងកសាងមកនេះតើតម្រូវការក៏ដូចជាការធ្វើការនៅក្នុងទីផ្សារហ្នឹងមានលក្ខណៈក៏ដូចជាភាពងាយស្រួលក៏ដូចជាត្រឹមត្រូវទៅតាមអ្វីដែលអតិថិជនចង់បានដែរឬទេហើយបច្ចុប្បន្ននេះយើងអាចនិយាយបានថាយើងប្រើបច្ចេកវិទ្យាមួយចំនួនតាក់ទងជាមួយនឹងធ្វើការប្រើ technology ដែលអាចថាជា EKYC ហើយ face recognition ដែលជាពាក្យបច្ចេកទេសក៏ដូចជា fraud prevention and ក៏ដូចជា credit scoring ដែលយើងបានកសាងវាក៏ដូចជាគួបផ្សំជាមួយនឹង technology ដែលយើង technical យើងបានធ្វើឡើងហើយបច្ចុប្បន្ននេះយើង focus លើបច្ចុប្បន្ននេះយើងអាចនិយាយបានថា business model យើងបច្ចុប្បន្នយើង focus លើ B2C តែអនាគតយើងនឹងអាចធ្វើការងារជាមួយនឹង B2C B2B ដោយសារតែយើងបច្ចុប្បន្នយើងអាចនិយាយថាយើង survive ក៏ដូចជាដើម្បីរស់នៅក្នុងទីផ្សារមួយនេះនៅក្នុងពេលអំឡុងពេល COVID យើង charge service ពី customer ហើយនឹង interest rate ពី customer ដល់ពេលដែលគាត់ដាក់ពាក្យស្នើកម្ចីលើកទី1ក៏ដូចជាលើកទី2ជាដើមហើយយើង charge ពីភ្ញៀវគឺលើ transaction base ដែលពួកយើងអាចនិយាយបានថាភ្ញៀវគ្រាន់តែបំពេញពាក្យស្នើសុំក៏ដូចជាដាក់ពាក្យតាម mobile app ក៏ដូចជាយើងធ្វើការទំនាក់ទំនងគាត់តាម social media ហើយនឹងយើងគ្រប់គ្រង risk management យើងតាម internal និង external របស់យើងជាអ្វីដែលជាការ reach ក៏ដូចជា traction នៅក្នុងអំឡុងពេល6ខែយើងអាចនិយាយបានថាយើង grow រយៈពេលប្រហែលជា 15% ក្នុងមួយខែនិងការគ្រប់គ្រង risk របស់យើងប្រហែលជា 2 ទៅ 3% ក្នុងមួយខែចំណុចពិសេសរបស់ក្រុមរបស់យើងគឺទីទៅចែកវិទ្យាយើងអាចនិយាយបានថា mobile app ក៏ដូចជា feature ជាច្រើនដែលយើងអាចនិយាយបានថាយើងអាចប្រកួតប្រជែងនៅក្នុងទីផ្សារប៉ុន្តែយើងក៏អាចនិយាយបានថាយើងមិននៅតែម្នាក់ឯងទេព្រោះដោយសារក្នុង market នេះវាមានធំអញ្ចឹងយើងជាចំណែកតូចមួយនៅក្នុងទីផ្សារតែប៉ុណ្ណោះយើងសូមណែនាំក្រុមការងាររបស់យើងដែលគាត់មានជំនាញផ្សេងៗគ្នានៅក្នុងផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុដែលសរុបចូលគ្នាមានប្រហែលជា50ឆ្នាំហើយយើងមានជនជាតិឥណ្ឌូនេស៊ីម្នាក់ដែលគាត់មានបទពិសោធន៍ប្រហែលជា20ឆ្នាំនៅក្នុងវិស័យ technology ដែលគាត់ជួយ build up របស់យើងនៅក្នុងស្រុកតែម្ដង
ជាបឋមពួកយើងស្វែងរកដើមទុនប្រហែលជា$30,000ហើយមួយភាគធំពួកយើងនឹងប្រើប្រាស់សម្រាប់ការចេញឥណទានដើម្បីបង្កើតចំណូលផ្គត់ផ្គង់ការអភិវឌ្ឍបច្ចេកវិទ្យារបស់យើងដូចជា mobile app ហើយនិង loan system របស់យើងដើម្បីបន្តទៅមុខទៀតយើងក៏ប្រើប្រាស់ដើមទុននេះដើម្បីចូលរួមក្នុងការផ្សព្វផ្សាយឲ្យវាមានភាពទូលំទូលាយជាងមុនការបង្កើតក្រុមការងារឲ្យធំជាងមុនហើយនឹងប្រើប្រាស់សម្រាប់ទិញទ្រព្យសកម្មផ្សេងៗយើងក៏ត្រូវការ strategic partner ដែរដូចជា payment channel ដើម្បីធ្វើ automation ទៅថ្ងៃអនាគតដើម្បីកាត់បន្ថយធនធានមនុស្សក្នុងប្រើប្រាស់ដូចជាយើងត្រូវការភ្ជាប់ជាមួយនឹងខាង Wing True Money ឬក៏តាមធនាគារធំៗផ្សេងៗដូចជា ABA ACDAP អរគុណសម្រាប់ការស្ដាប់ចាសូមអរគុណដល់ក្រុម Delay Tech ចាដល់ពេលនេះជាកម្មវិធីសំណួរចម្លើយរបស់យើងចាអរគុណច្រើនមកមានសំណួរ2ទី1ហ្នឹងគឺយើងនិយាយថា technology របស់យើងនេះគឺប្រើ in-house develop credit scoring បងគិតថា technology ក្នុងការខ្ចីលុយប្រហែលជាមិនពិបាកទេប៉ុន្តែ how do you approve the loan យើងមើលទៅលើ factor អីគេខ្លះអញ្ចឹងអាហ្នឹងដែលវា so far credit scoring នឹងស្រុកខ្មែរយើងដូចជាអត់ទាន់មានប្រើច្រើនចំពោះវិស័យ non bank តើ bank มันគាត់មើលលើប្រាក់ខែអញ្ចឹងទៅដីប្លង់អីចឹងទៅតែដល់ពេលយើងជា fintech នេះយើង develop your own in house credit scoring អញ្ចឹងមកចង់ឲ្យយើងបញ្យល់ detail បន្តិចតាក់ទងលើរឿង how you analyze the information ហើយចំណុចទី2នេះនៅឆ្នាំ2021នេះយើងឃើញមាន amount disburse នេះ 78,000 លុយហ្នឹងគឺយើងបានមកពីណាដែរដើម្បីធ្វើ loan ទៅឲ្យជា micro loan ណាព្រោះ investment របស់យើង14,000អញ្ចឹងបានន័យថាគឺយើងយកលុយបន្តពីគេមកទៀតដើម្បី make loan អញ្ចឹងប្រភពនៃ loan ហ្នឹងគឺយើងបានមកពីណាដែរចាអរគុណពីសំណួរអរគុណច្រើនបងសម្រាប់សំណួរសំណួរទី1អាចនិយាយបានថាតកតងជាមួយ credit scoring បច្ចុប្បន្ននេះយើងជា version 1ព័ត៌មានមួយចំនួនអត់ទាន់ full ទេប៉ុន្តែយើងអាចនិយាយបានថាដោយ base លើ information ដែលភ្ញៀវ submit ព័ត៌មានមកយើង set criteria ដែលយើង based on experience របស់យើងដែលយើង follow criteria នៅក្នុងវិស័យហិរញ្ញវត្ថុទី2តកតងជាមួយនឹងsocial credit របស់គាត់ទី3តកតងជាមួយនឹងអនាគតយើងចង់ connect ជាមួយនឹង telecommunication តកតងជាមួយនឹងវិស័យ telecom ដើម្បីយើង verify ថាតើពិតជាលេខរបស់គាត់ក៏ដូចជាពិតជាភ្ញៀវឬគំរូម្នាក់ហ្នឹងគាត់ប្រើនឹងមែនអត់អាហ្នឹងគឺជាអនាគតដែលយើងអាចធ្វើជា credit scoring កាន់តែជឿជាក់ឡើងហើយចំណុចបន្ទាប់ទៀតគឺតកតងជាមួយនឹង payment history របស់គាត់បើថាបើករណីគាត់យកលើកទី1គាត់មាន credit យើងប៉ុណ្ណឹងតែបើករណីគាត់ធ្វើការបង់ត្រឡប់សងទូទាត់តាន់ពេលវេលា credit គាត់នឹងឡើងជាងមុនក៏ដូចជាកើនជាងមុនអញ្ចឹងចំនួន history របស់គាត់កាន់តែល្អជាងមុនហើយចំណុចសំខាន់ដែលយើងអាចនិយាយបានថា technology ដែលយើង verify loan ដើម្បី approval បានបច្ចុប្បន្នយើងធ្វើពី function ឬពី option ទី1 automate បានន័យថានៅពេលដែលភ្ញៀវបំពេញព័ត៌មានចប់យើងឲ្យបន្ទុកគាត់ជំហានទី1ជា internal បន្តមកទៀតយើងធ្វើជា manual មួយទៀតគឺយើង verify ដោយ team របស់យើង check ថាតើព័ត៌មានដែលគាត់ដាក់មកត្រឹមត្រូវដែរឬទេក៏ដូចជាយើង check មើលថាតើfeature ដែលយើងឲ្យគាត់បំពេញហ្នឹងតើគាត់បំពេញព័ត៌មានត្រឹមត្រូវដែរឬអត់ជាដូចពួកយើងបាន mention លើ feature ដែលយើងបាននេះអញ្ចឹងគឺ feature face to face application របស់យើងអាចកម្មវិធីរបស់យើងអាច call interview បានតាម online បានថាបើសិនជាករណីភ្ញៀវគាត់បំពេញព័ត៌មានមកអត់ត្រឹមត្រូវក៏ថតរូបត្រឹមត្រូវក៏បញ្ចូលព័ត៌មានមកអត់ត្រឹមត្រូវយើងអាចធ្វើការ call interview គាត់តាម system របស់យើងបាននេះហើយគឺជាចំណុចដែលយើងអាចcurrently យើងអាចផ្ដល់បន្ទុកឥណទានក៏ដូចបន្ទុកដែលតកតងជាមួយនឹង scoring ថាគាត់អាចទទួលបានអនុម័តកម្ចីឬក៏អត់ហើយសំណួរទី2តកតងជាមួយនឹងថាតើទំហំឥណទានក៏ដូចជាអ្វីដែលយើងបានឬក៏ investment ដែលយើងទទួលបានបច្ចុប្បន្ននេះយើងប្រើលុយ shareholder ក៏ដូចជា co-founder យើងទាំងអស់អាចនិយាយបានថាយើងប្រមូលលុយផ្ទាល់ខ្លួនយើងដើម្បីក្នុងការ testing market នេះក៏ដូចជាយើង take risk ថាតើអ្វីដែលយើងកសាងអ្វីដែលយើងខំរៀនមកនេះតើវាទៅមុខអត់វារួចអត់ព្រោះដោយសារនៅក្នុងវិស័យនេះអាចនិយាយថា risk ច្រើនតកតងជាមួយនឹង regulator compliance ក៏ដូចជា risk management ក៏ដូចជា team ដូចជា technology គ្រប់យ៉ាងសិតតែ risk ទាំងអស់ប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់គឺពួកយើងមានបទពិសោធន៍ក្នុងវិស័យនេះ
ច្រើនហើយក៏យើងអាចគ្រប់គ្រងវាបានដោយយើងអាចរកចំណូលក៏ដូចជាអាចទប់ទល់ជាមួយនឹងក៏ដូចជាគេថាចិញ្ចឹមធីមរបស់យើងដែលពួកគាត់អាចsurvive ក្នុងអំឡុងពេល COVID រយៈពេលជិត2ឆ្នាំនេះ yes អរគុណហើយយើងមានអីបន្ថែមទេខ្ញុំចាប់ផ្ដើមបន្ទាប់បងទៅបងខ្ញុំមានសំណួរពីរដែរបន្ទាប់ពីតកតងទៅនឹងរឿងសំណួរថាតើយើងឲ្យ credit scoring យ៉ាងម៉េចខ្ញុំមើលនៅក្នុង3ឆ្នាំ financial projection ដោយអត់ទាន់ឃើញមាន non performing loans នៅក្នុងហ្នឹងណាជាទូទៅនៅក្នុង micro lendings ជាទូទៅ NPL វារៀងខ្ពស់ប្រហែល 2% នៅក្នុងនេះប៉ុន្តែនៅក្នុង financial projection យើងអត់មានទេឬមួយក៏ slide នេះមែនទេបងបាទ slide នេះមែនទេបងឬក៏ slide ផ្លេចសិនបងសូមអធិស្ឋាន slide នេះមែនទេបង slide នេះត្រូវ No នៅក្នុង3ឆ្នាំ financial projection ទី1ចាំឆ្លើយតាមក្រោយចុះអូខេទី2ខ្ញុំឃើញយើងជា team យើងមានគេហៅមហិច្ឆតាខ្ពស់ដែរឆ្នាំទី3 2023ចង់បរិយាអាជីវកម្មរហូតដល់ប្រទេសឡាវហើយនិងភូមាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងពីឆ្នាំ2021យើងសឹងថាយើងចប់ហើយយើងនិយាយពីឆ្នាំ2022រហូតដល់23ក្នុងរយៈពេល1ឆ្នាំហ្នឹងដើម្បីយើងពង្រីកខ្លួនទៅកាន់ប្រទេសឡាវហើយភូមាសួរថាតើក្នុងមួយឆ្នាំ2022នេះយើងត្រៀមខ្លួនអីខ្លះទី1ទី2យើងនិយាយពីខាងដើមថាវាមានឱកាសច្រើននៅក្នុងទីផ្សារតាក់ទង access to finance micro lending អីចឹងសំណួរទី2សួរថាតើមូលហេតុអីបើទីផ្សារនៅក្នុងស្រុកដែលយើងអាច control បាននៅក្នុងស្រុកយើងហេតុអីបានយើងចាប់អារម្មណ៍ចង់បរិយាទីផ្សារទៅអនឡាញភូមិអញ្ចឹងសំណួរតណា2ទី1ថាតើឆ្នាំ2022នេះយើងត្រូវធៀមខ្លួនអីខ្លះដើម្បីបរិយាទីផ្សារទៅក្រៅប្រទេសព្រោះទៅធ្វើអាជីវកម្មនៅក្រៅប្រទេសវាមិនមែនជារឿងធម្មតាហើយអញ្ចឹងយើងត្រូវត្រៀមខ្លួនសួរថាតើចំណុចត្រៀមខ្លួនយ៉ាងไรខ្លះហើយសំណួរទី2ដែលយើងឃើញមានសក្តានុពលច្រើនដែលគាត់អត់មានលទ្ធភាពជាងគាត់ខ្ជាប់ collateral នៅកន្លែងគេប៉ុន្តែហេតុអីបានយើងត្រូវសម្លឹងទៅទីផ្សារបរទេសច្រើនជាងទីផ្សារក្នុងស្រុកអរគុណបងសម្រាប់សំណួរនេះយើងចូលរួមឆ្លើយបាទអរគុណសម្រាប់សំណួរបងសម្រាប់នៅក្នុងឆ្នាំ2022នេះអ្វីដែលយើងបានរៀបចំក៏ដូចជាយើងបានត្រៀមខ្លួនហើយហ្នឹងគឺយើងមាន technology មួយដែលយើងនិយាយថាយើង complete ហើយដែលយើងអាច disburse loan យើងអាច control loan បានហើយយើងមាន team ដែលយើង build ពួកគាត់មកក៏យើង strong enough ក្នុងការដែលយើងចាញ់ loan ដែរយើងត្រូវការមួយទៀតគឺទុនទេតែពិតយើងត្រូវការទុនដើម្បីចាញ់ loan ឲ្យបានច្រើនក្នុងការចាប់យកទី1ក្នុងស្រុកខ្មែរហ្មងដោយសារ loan ដែលយើង project នេះយើងយកតែ300តែពិតយើងត្រូវការហ្មង600ដើម្បីយកលេខ1យើងត្រូវការខ្ទង់ប្រហែលជា 600k ហើយយើងអាច capture លេខ1ប៉ុន្តែយើងអត់ចង់យកច្រើនពេកដោយសារយើងយកច្រើនពេកទៅយើងក៏ត្រូវលះបង់ច្រើនអញ្ចឹងទៅយើងចូលចិត្តយកតិចសិនហើយយើង scale team តាមដំណើរសិនបាទហើយដោយសារយើងកលេចមើលទីផ្សារប្រទេសខាងក្រៅដូចឡាវឬមីយ៉ាន់ម៉ាយើងឃើញ potential user ហ្នឹងគឺស្រៀងនឹងខ្មែរយើងហើយជាឱកាសដែលខាងគាត់អត់ទាន់មាន platform វា IT យើងអាចមានឱកាស penetrate ចូលទៅក្នុង market ហ្នឹងងាយហើយទៅពេលហ្នឹងដែរក្នុងពេល COVID នេះដែលកំពុងតែជាឱកាសសម្រាប់ពួកយើងដែរអញ្ចឹងយើងមើលឃើញថាបើយើងទៅលឿនយើងអាចជាលេខ1នៅទីផ្សារកម្ពុជាផងក៏ដូចទីផ្សារក្រៅប្រទេសផងបាទសូមអរគុណអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបន្ថែមចម្លើយបន្តិចដើម្បីឲ្យ verify អ្វីដែលយើងត្រៀមក្នុងឆ្នាំដើមឆ្នាំ2022នេះគឺយើងអាចនិយាយបានថាយើងត្រូវការដើមទុនសំខាន់គឺយើងត្រូវត្រៀមដើមទុនបានន័យថាបើយើងមានដើមទុនទី2យើងមាន team ព្រោះដោយសារពួកយើងបានកសាងមូលដ្ឋានគ្រឹះហើយ team snow របស់យើងមានហើយប៉ុន្តែយើងនៅខ្វះដើមទុនដើម្បី operate នៅក្នុងស្រុកខ្មែរទី2យើងត្រូវការ connect ជាមួយនឹង payment channel សកម្មភាពដែលយើងត្រូវធ្វើសំខាន់ជាងគេនោះគឺយើងត្រូវការ connect ជាមួយ payment channel ហើយយើងត្រូវការសហការជាមួយនឹងដៃគូសហការដូចជា bank ឬក៏ microfinance ដែលគាត់អាច offer ជា loan ឲ្យយើងបានឬក៏ជាលុយឲ្យយើងបានយើងអាចជួយ support ទៅ SME ឬក៏ consumer វិញនេះគឺជាសកម្មភាព snow ដែលយើងត្រូវធ្វើបន្ទាប់ពីឆ្នាំ2022ចូលមកដល់នេះ
ព្រោះដោយសារតែបច្ចុប្បន្នយើងប្រើលុយយើងផ្ទាល់ខ្លួនអញ្ចឹងយើងនៅគ្មានភាពខ្វះខាតយើងអាចនិយាយថានេះគ្រាន់តែជា proof of concept ទេដែលយើងអាចនិយាយថានៅក្នុងវិស័យ fintech ដើម្បីចង់មក start ក្នុងវិស័យ fintech ត្រូវការដឹងរឿងជាច្រើនដើម្បីមុន start អញ្ចឹងជាក់ស្ដែងដែលពួកយើងមានបទពិសោធន៍អញ្ចឹងបានយើងបានដឹងខ្លះយើងត្រៀមខ្លះប៉ុន្តែនៅតែមានខ្វះខាតទាំងយើងអាចគ្រប់ជ្រុងជ្រោយទេហើយដើម្បីត្រៀមទៅដល់ market ឡើងនៅវៀតណាមគឺយើងរៀបចំក៏ដូចជាសិក្សាតាក់ទងជាមួយនឹង regulator ដូចគ្នាពេលយើងត្រូវសិក្សាបន្ថែមតើប្រទេសគេត្រូវមាន regulator អ្វីខ្លះដើម្បីយើងអាច survive ឬធ្វើការងារនៅក្នុងប្រទេសគេបានហើយសំណួរទី2សូមបញ្ជាក់ពីបងសូមលោកខ្ញុំអូខេ yes សំណួរទី2ខ្ញុំគិតថាខ្ញុំឆ្លើយដែរអូខេ អរគុណច្រើនបងអាច follow up question បានហ្នឹងហើយការពិត assessing loan ហ្នឹងគឺជារឿងសំខាន់មែនតើក្នុងស្រុកខ្មែរយើងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងដោយសារតែតកតងជាមួយទំហំ loan ដែលយើងបាននឹងត្រូវធ្វើហ្នឹងជាទូទៅ target របស់យើងមានន័យថាទាំងពីចំណេះដឹងទាំងពីអីក៏ដោយតកតងជាមួយនឹង digital life ហ្នឹងហាក់បីដូចជានៅ trust នៅ low មែនតើអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំចង់សួរថាតើយើង overcome អាហ្នឹងយ៉ាងដូចម្ដេចដើម្បីប្រកាសថាពួកគាត់នឹងអាច trust ជាមួយនឹង system របស់យើងហើយ access ជាមួយនឹង loan ហ្នឹងបានដែលឲ្យត្រូវជាមួយនឹង projection របស់យើងនៅក្នុងឆ្នាំ2022និង2023ហ្នឹងហើយមួយផ្សេងទៀតខ្ញុំចង់ដឹងថាតើអ្វីខ្លះដែលជាបញ្ហាប្រឈមដែលយើងតាំងពីកន្លងមកដែលយើងបានប្រតិបត្តិការជាមួយនឹង loan ហ្នឹងណាហ្នឹងហើយយើងបានប្រឈមអ្វីខ្លះតាក់ទងជាមួយនឹងអតិថិជនផ្ទាល់ហ្មងគុណសម្រាប់អ្វីដែលយើងចង់ overcome ក៏ដូចជាយើងចង់ធ្វើឲ្យអតិថិជនឬក៏អតិថិជនគាត់អាចធ្វើការងារជាមួយយើងបានគឺយើងអាចដឹងថាក្នុងប្រទេសយើងតាក់ទងនឹងការប្រើប្រាស់ digital នៅមានកម្រិតប៉ុន្តែក្នុងបញ្ហា COVID ក៏យើងអាចនិយាយបានថាយើងមើលឃើញឱកាសក៏ដូចជាឱកាសជំរុញឲ្យប្រជាជនទូទាំងប្រទេសក៏ដូចជាពិភពលោកងាកមកប្រើប្រាស់ digital បានច្រើនអញ្ចឹងហើយជាឱកាសពួកយើងដូចគ្នាត្បិតថាCOVID ធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់សេដ្ឋកិច្ចប៉ុន្តែក្នុងនាមមើលលើការវិវត្តរបស់ technology យើងអាចធ្វើឲ្យជំរុញឲ្យប្រជាពលរដ្ឋគាត់ប្រើប្រាស់ក៏ដូចជាងាយស្រួលក្នុងការប្រើប្រាស់ហើយបូករួមជាមួយនឹងអ្វីដែលជា journey ដែលយើងបានកសាងមកនេះគឺភាពងាយស្រួលក្នុងការបំពេញពាក្យស្នើសុំក៏ដូចជាភ្ញៀវគាត់យល់ពីរបៀបក្នុងការបំពេញឯកសារដែលពួកយើងបានកសាងមកហ្នឹងហើយសំណួរបន្តបងសូមបញ្ជាក់បន្តិចchallenge អូខេអ្វីដែលជាចំណុច challenge របស់យើងនៅក្នុងអំឡុងពេល start up នេះគឺតាក់ទងជាមួយនឹងអ្វីដែលសំខាន់ហ្មងគឺលុយជាក់ស្ដែងគឺលុយពួកយើងព្រោះដោយសារយើងត្រូវការខ្ចីពីអ្នកផ្ទះយើងត្រូវការប្រមូលលុយសន្សំមកយើងយកមកដាក់ដើម្បី test market នឹងថាតើ market នឹងវាអាច work អត់ព្រោះពីមុនយើងធ្វើការនៅក្នុងវិស័យហិរញ្ញវត្ថុប៉ុន្តែយើងអត់ដឹងថាលុយគេបានមកពីណាតែឥឡូវយើងដឹងថាយើងលុយយើងយកមកពីខ្លួនឯងអញ្ចឹងវាពិបាកចលែងខ្លាំងហើយបន្តមកទៀតគឺរឿងក្នុងអំឡុងពេលហ្នឹងគឺ technical team យើងអាចនិយាយថា technical team នៅប្រទេសកម្ពុជាយើងអ្នកដែលគាត់មានបទពិសោធន៍ក្នុងវិស័យហិរញ្ញវត្ថុគឺគាត់ទៅធ្វើការនៅក្នុងស្ថាប័នធំៗមកហើយអញ្ចឹងមក start up ប្រហែលជាគាត់មិនចង់ challenge ជាមួយនឹង start up ទេក្នុងវិស័យ fintech វា risk ខ្លាំងហើយគាត់ក៏អត់គិតថា believe ថាអាហ្នឹងវា work ដែរអានេះគឺជាចំណុចសំខាន់ដែលយើង challenge ខ្លាំងហើយយើងក៏កំពុងស្វែងរក team នឹងដូចគ្នាបាទយើងផ្ដោតលើ digital lending platform យើងអាចអនាគតថាយើងជា peer to peer lending yes ចាសូមអរគុណដល់គណៈកម្មការកិត្តិយសរបស់យើងសម្រាប់សំណួរផ្សេងៗទៅកាន់ក្រុម Delay Tech ចាជាបន្ទាប់នេះខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញក្រុមទី5គឺក្រុមអនុសាសន៍ឡើងមកធ្វើបទបង្ហាញនៃធុរកិច្ចថ្មីរបស់ខ្លួនអូចាសូមទោសចាជាបន្ទាប់នេះខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញក្រុមទី4គឺក្រុម Coin Cloud ឡើងមកធ្វើបទបង្ហាញធុរកិច្ចថ្មីរបស់ខ្លួនចាសូមអញ្ជើញនិងសូមទស្សនាវីដេអូសួស្តីខ្ញុំឈ្មោះសេរីរតមកពីខាងក្រុមហ៊ុន Startup Coin Cloud ដែលយើងមានចក្ខុវិស័យនិងគោលដៅជួយពង្រឹងវិស័យ Cloud Computing នៅប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជាជួយអតិថិជនដើម្បីឲ្យគាត់អាច hosting app និង website របស់គាត់ឲ្យដើរយ៉ាងរលូននិងគ្មានភាពរអាក់រអួលជារៀងរាល់ថ្ងៃសមាជិកក្រុមរបស់យើងគឺបំពេញកាតព្វកិច្ចរៀងៗខ្លួនដែលយើងបានចាត់ចែងតាំងពីដើមមក
ប៉ុន្តែ at the end of the day គឺយើងភាសាគ្នាដើម្បីស្វែងរកយុទ្ធសាស្ត្រដើម្បីឲ្យស្រាប់យើងអាចgrowបានទៅមុខទៀតកត្តាដែលជំរុញឲ្យខ្ញុំ join នៅកម្មវិធី DSA program គឺពួកយើងអាចរៀនបាននូវចំណេះដឹងពី trainer ក៏ដូចជារៀនពី startup ផ្សេងៗទៀតនិងបង្កើត network នៅក្នុងកម្មវិធីនេះកម្មវិធី DSA program អាចជួយឲ្យពួកយើងបានទទួលបានចំណេះដឹងជាច្រើនពី trainer តែ clear ដែលខ្ញុំចាំមិនភ្លេចនោះគឺពី trainer របស់ពួកយើងនោះគឺស្រាប់គួរតែ partner ជាមួយគ្នាជាជាងការ partnering ជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនធំៗដែលពួកយើងអាចនឹងចំណាយពេលច្រើនដើម្បី build trust ពីក្រុមហ៊ុនធំៗវាស្ដាប់មើលទៅវាជារឿងធម្មតាប៉ុន្តែវាជាការបញ្ញអារម្មណ៍មួយដល់ startup តូចៗដែលភាគច្រើនគាត់តែងតែភ្លេចនៅគ្នាឯង startup តូចៗហើយចាប់យកនៅក្រុមហ៊ុនធំៗបន្ទាប់ពីបញ្ចប់កម្មវិធី DSA program នេះទៅពួកយើងនឹងមានបំណងជួយចែករំលែកនៅចំណេះដឹងដែលយើងមាននោះគឺការ hosting up នៅ website ទៅដល់ startup ដើម្បីឲ្យពួកគាត់អាច build product មួយដែលខ្លួនឯងនិងមាន company profile ផ្សព្វផ្សាយទៅកាន់ទីផ្សារអរគុណHello ហេងហេង website app យើងគៀងទីរៃភ្ញៀវគាត់ access ចូលមកបានទិញអីអត់បាននេះជួយមកមើលតិចមើលគៀងរហូតមួយរយៈហ្នឹងបាទបងហ្នឹងហើយចាំខ្ញុំចូលទៅមើលពេលត្រូវប្រើសម្ដីឡើងផ្អែមតែវានិយាយពីប្រាក់ខែ IT អត់តឡើងឲ្យសោះThank you. This is a short role play scenes that most likely happens to business owners and this was a disaster and nightmare for the business owner. So if you have a digital businesses and your application and websites aren't working very well, so you could lose your profit millions of dollars, lose your competitors, lose your customer to your competitors and could potentially going bankrupt. So good afternoon, everyone. My name is Rayrod and my teammate Ling Hei. We are a startup from QuantCloud company, which we focus on cloud computing industry. For the problems that I raised above, as in role play scenarios, this was a nightmare to all the business owners out there. So, as I can see and understand all the pain points, I went on interviewing 70 experts from the IT and financial fields. And I could show the statistic that 72% of them, they said they spent a huge amount of money on their IT investment field and they couldn't even get the good result coming back. 76% of them suffer from the COVID-19 impact and struggling to move their business to the digital world. And 71% of them had to hire qualified engineers because of the expense on salary and also human resource capabilities. And 80% of them having the application website keep crashing, could not support the customer demands of traffic that allowing the user to come and buying their stuff on their digital businesses. So our team QuantCloud, we propose a solution called public cloud hosting solution to help SMEs and companies to host their website and application on the cloud, helping their website and application run smoothly to support their users' traffic demand to accessing to their website. We also have private cloud on premise, which help customers to host and store their data inside their own companies. We also have monitoring 24/7 in order to monitor the application and website to make sure it's available up for 24/7 for the customers. So who are our customers? Our customers are the small, medium enterprises, financial sectors, and tourism, e-commerce, food and beverage, retailers, and manufacturing. So we divided our service into 3 packages to match to our customer profiles. So for the starter package, we designed for all the retailers, food and beverage, and rural credit institutions. All of the 3 packages, we cover all the fundamentals of cloud security and also server hosting, such as AWS credits redeems, which help customers to redeem the credits from AWS and help ease their pain on spending the IT investment costs on hosting on AWS. We also have server setting up, account management, security, and backing up planning. For our pricing model, we charge $15 per hour for the AWS and GCP on the architecture and server development, about $1,000 up for the on-premise setting up data center, and $75 per instance for the maintenance and monitoring. So what are our unique value and why should customers choose us rather than the other competitors out there? Because we assure the security insurance, we do not sell data of our customer to the public and ensure there's no data leaking to the public. We are 5 times cheaper comparing to the other, and we are the qualified engineers and got certificate from the Amazon Web Services. And we provide credits and discount for our customer if they are hosting on AWS. So for our marketing and branding,
We do direct sell contact with our clients for on the list of the contacts we have in our document and promoting ourselves on social media. We will do partnering with the software development companies and also incubation acceleration program in order to help startups out there in Cambodia to help them having their application and website hosting and have the company profile for their customers. We will obtain the AWS license reseller in Cambodia, and also we Kirirum Group as our shareholder will be our sales channel to the Singapore market. And Future Spirits, who is also our investor, to help ourselves promote in the Asian market. So our current marketing campaign is that we provide 50 discount for our customer if they post as a referral reference for us on the social media. And we have a poster that say that if customers spend only $60, they could get $1,000 back on the benefit from the AWS. Our customer traction is for the last 2 months, we have achieved 11 clients so far based on our marketing campaign and have 6 clients on our hand. Computer analysis, compared to the other, we are the certified engineers. We could provide credits and discount for our customer on AWS. Our operation is much faster with API and template, which make us could perform our service to the customer faster. And we enhance the security and privacy. So for the size of the market in Cambodia that are available for us, if we calculated 510,000 firms are there in Cambodia, the total available market for us is $147 million. And for the digital businesses, our customer that we targeted with, which is $15 million. Our 5 years timeline roadmap. So since our ID initiated in January 2020, we have been interviewing, doing market analysis so far for already 1 year and could achieve up to 12 clients so far right now. So in the next year, we plan to partnering with software development companies, incubation acceleration program to help startup communities, and also plan to get the AWS license reseller in Cambodia, and plan to get deal with the 351 e-commerce and retailers out there. And the next year, we will plan to contact it and start targeted MFI, MDI, and commercial specialized bank during 2024. And we plan to reach to $2 million revenue during 2025. And in 2026, as we already have built our foundation, we will start to build the largest and advanced data center in Cambodia. Here's our financial planning, and we plan to break even point during 2023 and reach up to $2 million revenue in 2025. Our achievement so far is we have won champion prize from the AWS Beyond Hackathon 2021 and won the gold medalist from KT Award Startup, and also we have done CJP acceleration program and become a CJP family. And we have experience on building data center for Kirirum Group for 3 years. Meet our team. We are from Kirirum Institute of Technology, students of 3rd year software engineering, and we have experience on 3 years for building startup and also in cloud computing field. And we have Kirirum Group and Future Spirits who are our shareholder, and they have background of their services as a server hosting in Japan. Our vision is to become the lead of cloud solution provider in Cambodia, and our mission is to keep our customer data safe and grow their revenue. Thank you very much for your attention, and please don't forget to scan to visit our website. ចាបន្ទាប់ពីបានស្ដាប់បទបង្ហាញយ៉ាងក្បោះក្បាយរបស់ក្រុមធុរកិច្ចថ្មីខុនខ្លោយមកហើយពេលនេះគឺដល់ពេលដែលគណៈកម្មការរបស់យើងសួរសំណួរទៅកាន់ក្រុមធុរកិច្ចថ្មីរបស់យើងចាសូមអញ្ជើញ Thank you for your presentations today. I think I've seen you many times in past events, but the questions also evolve with. Sorry, Bong. Sorry for interrupt. Could not hear you well, Bong. Okay. Can you hear me now? No, not quite. Okay. I have my first questions relate to your. Can you hear me? Okay. Yes. Okay. Yes. I have a question around the stack that you choose. So if you were to scale out your business, the moment that you agree with your client to build up their website for them, what is the process for you to spin out the virtual environment for the host, the database, or everything to get up and running?
The question is got to do with scaling. So if you got 10 customers today, what would you do? And if you have 100 customers per day, what would you do? If you have more, how your scaling will work in this process? Yes, Bong. Thank you for the question. And for the scaling up process, we have our own automation process, which when customer directed to us, they will fill in their inquiry through our website. And when we receive the website, our service that we perform to them is just a single command or click. So if we receive a basic one, we will our team will only do a command line within one sentence. They type and then they could provide all the resources for our customer. And then we provide in the list of document of the credential to the customer. So it takes around only 1 hour to complete one customer process. Okay, so my follow-up question is that you provide access credentials to your customer to maintain the service as well with your team, or they are non-technical customers? So actually, so customer create their own server account, and then the credential only keep between the technical and the owner. And we have an NDA agreement not to breach any credential access to the other third party, even the other staff inside the company. So if one engineer responsible for each customer, only him that know, and then we provide all the credentials to the customer. No one know that. តើតមួយចំណុចហ្នឹងដែរខ្ញុំសូមចូលរួមបន្ថែមនៅពេលដែលពួកយើងធ្វើការជាមួយនឹងខាង customer ពួកយើងនឹង keep credential between owner ជាមួយនឹងខាងក្រុមហ៊ុនយើងផ្ទាល់ប៉ុន្តែនៅពេលដែលក្របការងារយើងនឹង provide ជា credential ឲ្យខាង customer វិញម្យ៉ាងវិញទៀតទោះបីជាយើងមាន service maintenance និង monitoring ក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែយើងអត់ access ចូលទៅកាន់ server របស់ customer យើង directly លើកលែងតែក្នុងករណីដែលវាមានបញ្ហា ជាការស្នើសុំពីខាង customer យើងនឹង access ចូលអរគុណច្រើនបង បងឃើញកន្លែង 5-year timeline របស់យើងនេះគឺនៅ third quarter of 2021 យើង achieve បាន 12 clients មួយឆ្នាំក្រោយមកបានន័យថា the third quarter of 2022 you aim to get 351. That's thousands in growth, right? So how do you achieve that? Because this is only 1 year in between. Yes, Bong. So actually,នៅពេលដែលយើងនៅបប third quarter នៃឆ្នាំ 2022 យើងចាប់ផ្ដើមនៅឆ្នាំចាប់ពីឥឡូវទៅហ្នឹងក៏ពួកយើងកំពុងតែ contact ទៅកាន់ client នៅបងអញ្ចឹងក្នុងខែហ្នឹងនៅពេលដែលពួកខ្ញុំ contact ទៅកាន់ client គឺពួកខ្ញុំទទួលបាន 10 client inquiry ដែលគាត់ very interested in our company គាត់ very interested in our idea. So right now we already have 10 clients that are interested in us. So during the January we plan to getting aggressive on contacting to the other e-commerces and retailers out there in Cambodia. So in the first January we plan our list of contacting to the clients in Cambodia, direct contact to them. And we plan to partner with software development companies as our strategy. So software development company, they usually develop website and application for their customers. So we plan to partnering them as well as to outsource the project. So when they done developing, we will get the project from them and hosting for the clients. បងចង់ឲ្យយើង specific ជាងនឹងតិចព្រោះហ្នឹងវាតកតងលើរឿង how you acquire new user and your marketing that has been proven, and when you know what is proven you just need to scale it, double the revenue for example. But here after launching 2 months you got 12 clients confirmed using or just interested clients? Confirm. Right, so this is a matter of cold calling or how do you do it? So my question essentially goes to what works in your marketing, not just like, oh, I will do this and there. That's just concept or theory. I want something that is proven, that can guarantee you or maybe assure that you will get to that 351 clients. And why 351, not 300? ហេតុអីបាន 351 not 300 ឬក៏ 400? It's interesting number, right? បាទបងអរគុណច្រើនសម្រាប់សំណួរបងប្រកាសជាឆ្ងល់ថាហេតុអីបានពួកយើងកំណត់យកនៅ 351 ហើយវាមកទៅវាធំវាពិបាកយកប៉ុន្តែ exactly សម្រាប់ current marketing របស់យើងក៏ដូចជាក្នុងកំឡុងពេលកលៈទេសៈដែលប្រទេសយើងកំពុងជួបបញ្ហានៅវិបត្តិ COVID ព
ពួកយើងផ្ដោតសំខាន់ទៅលើខាង e-commerce ខាង food beverage ហើយនិង SME tourism មូលហេតុដែលយើង focus ជាមួយខាងគាត់ដោយសារតែពួកគាត់មានជា platform សម្រាប់ខ្លួនគាត់មួយហើយផ្ទាល់ដៃហើយពួកគាត់ក៏ជាក្រុមហ៊ុនដែលងាយក្នុងការ change strategy ពី offline មក online វិញដូចគ្នា That's why ដែលយើង focus ជាមួយនឹងខាងពួកគាត់ហើយជាកត្តាដែលសំខាន់មួយទៀតក្នុង business ក៏ដូចជា marketing របស់ពួកយើងឥឡូវហ្នឹងគឺពួកយើងមានកម្រងក្នុងការជួយគាត់ចំណាយត្រឹមតែ$60ប៉ុន្តែគាត់អាចទទួលបានមកវិញនៅ credit របស់ខាង Amazon Pacific $1000 ដែល run បានដល់ទៅរយៈពេល2ឆ្នាំនេះគឺជាគោលដៅមួយដែលយើងក្នុងការជួយដោះស្រាយនៅការចំណាយរបស់គាត់ក្នុងកំឡុងពេល COVID ក៏ដូចជានាពេលដែលទើបតែចាប់ផ្ដើមបញ្ចប់ពី COVID អរគុណច្រើនបងJust like the number based on what ពួកខ្ញុំកំណត់យក 30% ទៅ 40% នៃចំនួនរបស់ tourism បាទដែលបាទបងដែលទិន្នន័យនឹងផ្ទាល់គឺពួកយើង gather ពីខាងក្រសួងឧស្សាហកម្មនិវិនវត្តក៏ដូចជាខាងdevelopment ដូចគ្នាអរគុណច្រើនបងសំណួរចុងក្រោយមុនផុតមក very interesting តើតើនឹង cloud based solution to be honest you know in Cambodian context not many people knows even including SME right so how do you know address because you were saying that some of the customer that you acquire based on your marketing strategy but I want to understand what is your marketing strategy because this is it's more on you know like the one-on-one approach rather than using you know advertising social medias to create the impacts but so coming to this question in order to achieve the numbers and given the context of Cambodian market that's not know very well in terms of the cloud base even myself I've been in that industry for so many years I still not convinced to use this cloud-based solution but from your strategy how you know address and how can you build this kind of you know marketing strategies to achieve your number អរគុណបងso cloud solution what we convince to the customer I think a scenario case study problem already happened in Cambodia right now around 2 weeks ago that a server app crash and whole Cambodian citizen could not perform transaction during the daytime 2 days so I think that's a scenario already happened and so companies you touched the base of the financial hubs so yes bong so server is really important cloud is very important so if you not have the architecture cloud architecture very well then they could not scale up to their customer or users transaction so when we do direct contact to our clients that's our strategy rather than promoting ourselves on the social medias so we address the pain point of the scenario that happened in I think 2 weeks ago yes bong and that's what we convince to our customers it's very good examples and it's very touch because this is really impacts to the whole you know financial industry Yes bong so
actually there's a lot of problems that happen to the server crashing. So the main thing is the flow of operation during the maintenance time. So when you could not design or when you underestimate the flow, so actually there's a backup plan for that accident. So when we expected the unexpected accidents, there's a backup plan, or we call a disaster recovery plan, in order to back another version of system up immediately instead of having a version that crashed down. So it's an operation planning and also automation flow planning, and that's we also cover too. ចាសូមអរគុណដល់គណៈកម្មការកិត្តិយសរបស់យើងសម្រាប់សំណួរផ្សេងៗទៅកាន់ក្រុម Coin Cloud ជាបន្តនាងខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញក្រុមទី5គឺក្រុមអនុសាសន៍ឡើងមកធ្វើបទបង្ហាញធុរកិច្ចថ្មីរបស់ខ្លួនចាសូមអញ្ជើញនិងសូមទស្សនាវីដេអូ សួស្តីពួកយើងមកពីក្រុមអនុសាសន៍ពួកយើងជាសេវាកម្មដែលផ្ដល់នូវបច្ចេកវិទ្យា recommender system ទៅដល់ digital startup និង SME ដែលអាចជំរុញឲ្យពួកគាត់យល់ដឹងអំពីធុរកិច្ចរបស់ពួកគាត់កាន់តែច្បាស់ជាងមុននិងអាចបង្កើនទំនុកចិត្តពីអតិថិជនរបស់ពួកគាត់ពួកយើងចូលរួមក្នុងកម្មវិធី DSA ពីព្រោះយើងចង់បង្កើននូវចំណេះដឹង network និងធនធានដែល Digital Startup Center អាចផ្ដល់ឲ្យយើងបានដើម្បីជំរុញការអភិវឌ្ឍរបស់ធុរកិច្ចរបស់ពួកយើងឲ្យបានកាន់តែល្អជាងមុនបន្ទាប់ពីកម្មវិធី DSA យើងនឹងយកចំណេះដឹងនិងធនធានទាំងនេះដើម្បីអភិវឌ្ឍនិងជំរុញការដំណើរការរបស់ធុរកិច្ចរបស់ពួកយើងឲ្យបានល្អប្រសើរជាងមុន Good morning, judges, ladies and gentlemen. We are currently living in a very digitalized world. And so businesses that want to survive and thrive need to adapt to this new environment. And that is why we see more and more digital startup and SME popping up, especially in the e-commerce and streaming space. However, at the same time, we see that these same companies struggle to monetize and compete against large ones. This is mainly due to 3 reasons. The first of which is that more often than not, the website or app often provide unsatisfactory user experience where the visitors need to spend tremendous amount of time and effort finding the content that they want to buy or the videos that they want to watch. Second is that these businesses lack the capacity to convert visitors into recurring customers because they do not understand enough about their customer preferences. And finally, these businesses also roll out their website or apps without any data collection pipeline in place that would allow them to leverage such data to formulate good business strategies and to improve sales. And this is where Anasa comes in. We provide a plug-and-play API for digital B2C startup and SME in the e-commerce and streaming space to add personalized recommendations onto their website and apps. By leveraging our personalized recommendation engine through our API, you can improve sales and customer satisfaction when your websites and app can quickly give your customer what they want. You can understand your business better when valuable customer activities on your website or apps are appropriately collected and analyzed. And finally, you save a lot of time and money without having the need to build your own custom recommender system from scratch. Our solution is aimed at digital startup and SME in the e-commerce and streaming space that need personalized recommendations on their app or website, but one, lack the financial resources to hire technical experts such as machine learning engineer or AI engineer to build custom recommender system from scratch, or 2, they are operating in places where it is hard to find technical experts due to the lack of human resources. We plan to roll out our service here in Cambodia. However, it has huge potential across the ASEAN region. Currently, there are over 70 million startup and SME across the region, with 11 million having some sort of an online presence. And so our long-term target is to capture 15% of that market, which equates to around $82.5 million in market share. Even though we are the first to provide our service here in Cambodia, we do have an international competitor, which is called Recombi, and is based in the Czech Republic. However, what sets us apart from our competitor is that we provide a wide range of support during the integration process. We can work directly with companies' in-house developer to quickly add our service onto their website or apps. And we also tailored our recommendation engine to match that of Cambodian taste and in line with the ASEAN market.
So our client that uses our API can add personalized recommendations on their website in use cases such as frequently bought together, similar products recommendations. You may also like recommendations and recommended for you type of recommendations. In addition to that, we will also provide them with useful analytics about their apps or website as well. And here's how it works. The first stage is the registration stage, where you can register through our online platform or through our customer service. The second stage is the integration stage, where you can leverage our API and, again, our integration platform to hook up the Agasa system onto your apps or website. The third stage is the usage stage, where you can leverage our API to add personalized recommendations for your visitors visiting your apps or website. And finally is the monitoring stage, where you can leverage our analytic platform to view useful data about your business. So with that 4 simple steps, we have already onboarded our first client, which is Film, a leading streaming service here in Cambodia. And we also have 4 upcoming clients as well. The first of which is Block Delivery, a delivery service here in Cambodia as well. Second is Kata Store, a marketplace platform. The third is Kumut, which is a Khmer keyboard app with an integrated Khmer keyboard marketplace. And finally is Real Unbox, which is a real estate listing website. And to promote our service further, we will rely heavily on direct sales to management team. We also aim to get access to larger startup and SME pool from partners, as well as leveraging the power of social media to promote our service through platforms such as Facebook, LinkedIn, and TikTok. We charge our client a monthly subscription, where the monthly pricing is based on the number of page views and revenue. So if our client has less than 10,000 page views a month, or less than $5,000 in revenue a month, then we will charge them $50 for our service. However, if they have between 10,000 to 50,000 page views a month, or they have between $5,000 to $10,000 in revenue a month, then we will charge them $100 for our service. For the next 6 months, we aim to onboard at least 12 clients, as well as providing more useful features such as more online payment methods. In addition to that, we will also add Wix and WordPress support. On top of that, we will add more recommendation use cases, such as watch next type of recommendation and support for A/B testing. On top of that, we aim to also get 11,000 likes across all of our social media platforms to spread the word about our service. And in the next 2 years, we aim to cover all startup and SME in Cambodia, as well as providing deep learning-based recommendations similar to the ones used by large companies such as Facebook, Amazon, Netflix, and Google. And in the next 5 years, we plan to scale to other countries across ASEAN. And from the data and knowledge that we gather from those companies, we aim to use it to provide useful analytics for Cambodian startup and SME to penetrate those markets as well. And finally, we aim to provide better services with lower costs through economies of scale. And so, with our combined years of experience working on AI projects, building back-end systems and platforms for clients in both the private and public sector, we have successfully rolled out our service, and we are confident that we can push this service further and help more startup and SME in Cambodia goes to the next level. Thank you. Cha សូមអរគុណដល់ក្រុមសូមឈានទៅដល់កម្មវិធីសំណួរចម្លើយរបស់គណៈកម្មការរបស់យើងចា៎ ចាអរគុណច្រើនបង agree ថា main problem របស់platform នៅក្នុងស្រុកខ្មែរយើងដូចជា local startup គាត់ពិបាក compete ជាមួយ let's say international players អញ្ចឹងយើងដូចជា additional help for them to compete with the global players. So it's a good thing. But តែគាត់ថា how do you convince all these startup to open their API? ពួកបងអ្នកបងពាក់ក្តីគាត់នៅខាង Wing ហើយគាត់មាន Wing e-commerce មួយសួរគាត់ open to do that or not. The same for Nyam. You know, Nyam 24, I used to meet them, and then there was a conversation if they are open to open the API, and the answer was no. So how do you convince? I'm not sure about Block, but apparently they need help. But នៅពេលដែលយើងគិតថាហ្នឹងវាអាចជួយ but at the same time គាត់រៀងដូច
reluctant to do so. So my question is, how do you convince all these people to collaborate or open the API to you? Thank you for your question, Mo. Your question mostly related to the data privacy issue for companies that whether or not they would aim to cooperate with us. We want to stress this out because the data that you provide with us, we won't share with any third parties, as well as the data coming in to our platform, is fully encrypted. In addition to that, at the user level, the data that we collect, does not link back to the individual users. It also only helps us to classify the users so that it is useful for your business in order to understand about your business better. ព្រោះចេះឥឡូវមកថាឥឡូវ block is your client ចុះបើ competitor របស់ block go to you then it's kind of sensitive information to store both information of competitors in one place, right? So yes, I understand you have your rule and policy, but do they buy? You can only get one in the playing field, or maybe two. Like e-commerce, maybe one or two. So it's a very small market. So from the technical side, every time we add a new client in, the information that we store is separate. We don't store the same data from different clients in the same database. We actually spin up a different database in order to accommodate different clients. Hello. ខ្ញុំឲ្យជាយោបល់តិចណា because I used to work in computing and data a lot, but I didn't want to, I want to hear from everybody about how you solve this data policy problem. You cannot go and promise people my company policies that I will not share your data with anybody. Usually people don't believe it. Okay, so the reason is that you might be the right person who uphold that policy. But as soon as you're not there, your second person come along, he might not uphold it, or leaks will go out. Okay, so generally you cannot promise in general. But I shouldn't say this because I want to see all the other startups to but it's a good opportunity to address this now. The best way to do this is that you build a software for them, you give it to them to operate by themselves, and you have no hand in it. That way they will trust your software. Trust it more. My last company I worked with in Australia processed a lot of data, frequent flyer point with banking data. We don't hold it. We build the software for them. We give to the bank. The bank operated. Their data is secure. We're not promising them that their data is secure with us. By design, it is secure. You just use the software, and nothing sent out from that system anywhere. So that's the better way to go. So if you want to protect people, build that system. You don't have to tell them that you protect their data. Okay, your design will protect it. Okay. Thank you for your recommendation. It's not a common when I look at the business model. So when you run a business, definitely you want to scale, and also you want to make profits and revenue. But when I look at the monthly subscription, you have only two packages. One is $50 a month and $100 a month. So when I take a look the growth, because revenue is mainly driven by the client, and you will project it only 12 clients for the next 6 months, right? So either just like chicken and egg, it's the driver, because you charge in order to generate like $100 a month. You need to drive a customer to visit the page, right, of your client, right? So that could be one. So my question, it could be either you are more focused on the client acquisition, or you rather focus and work with your client, your existing or maybe your potential partners, to drive more customer to visit
the web page so that it could generate maybe $100, which is the top package in your 2 packages, right? Yes. So in your opinions, in order to scale so that you can charge $100 a month, what would be your key drivers, and how are you going to do that? So the way that we scale our client, aiming to get them from a $50 package to the $100 package, is by again focusing on the results of our recommendation API. We aim to provide them with the best API, the best result, so that there are more user engagement through our API clicks, through our recommendation clicks, and that will also lead more customers to feel more satisfactory in terms of the way that they interact with their website or apps. And in addition to that, we also provide them with useful analytics as well, that they can learn about their business and then make good business decisions to bring more customers in. So how many clients would you expect to come across at the break even? Because to me, 12 clients, maybe you can charge, like maybe $1,200 in the month, and to me, yeah, this is very small. So, either you work with your clients or your partners to drive more customer engagement. Which one would you focus? So our aim, the first thing is to get more clients on board, so that we have more clients from different markets that we can learn about, and hopefully aim to sharpen our API to make it better. And in terms of the way that we scale our business, we would aim to scale it across the region instead of higher up, because again, these businesses in the startup and SME area, it's similar in terms of how the process of the type of business in e-commerce and streaming space works. And so the way we can hopefully easily scale to other regions by just adding different more options for online payment. And so we believe that is the way to scale forward rather than to scale up. One last follow-up question. So what type of industry that you believe you can scale up from client perspective? Yes, so the first industry that we will aim to scale is the e-commerce and streaming. However, those type of businesses can also be extended to, for example, real estate listing website or tour agencies, where they also have similar listing products. Hello, my name is Andres. I'm founder of Etipay, and this is our team. Our team has many different skills and experiences. About how we form our team, I came to Cambodia last year. Here I met Ronnie. Also before, I know already Kirsti, one more team member who cannot join us today because she's in Europe. កត្តាដែលឲ្យពួកយើងជួយនៅក្នុង DSA program ទី1ពួកយើងអាចជួប mentor ដែលគាត់ពោរពេញដោយសមត្ថភាពនិងចំណេះដឹងនៅក្នុងខ្លួនហើយពួកយើងអាចស្គាល់ច្បាស់ពីអាជីវកម្មរបស់ខ្លួនហើយជាពិសេសទៀតគឺពួកយើងអាចនឹងមានឱកាសជួប investor ដែលមកពីក្រៅជួយដល់ពួកយើង ចា៎នេះខ្ញុំសូមអរគុណទៅដល់ Digital Startup Center ដែលបានបង្កើតកម្មវិធីនេះឡើងហើយបន្ទាប់ពីយើងបានសិក្សារៀនក្នុងរយៈពេលប្រហែលសប្តាហ៍នេះកន្លងមកជាមួយនឹង mentor ដែលគាត់មានបទពិសោធន៍ការងារព្រមទាំងចំណេះដឹងហើយគឺគាត់បានធ្វើការណែនាំមកកាន់ពួកយើងអំពីចំណុចខ្វះខាតនិង
អំពីការធ្វើអាជីវកម្មប្រកបដោយភាពជោគជ័យបន្ទាប់ពីបញ្ចប់នៃកម្មវិធីនេះផងដែរក្រុមពួកខ្ញុំនៅតែខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការនិងអភិវឌ្ឍឲ្យមានអ្វីដែលថ្មីសម្រាប់ក្រុមហ៊ុនយើងហើយពួកយើងគឺនឹងព្យាយាមធ្វើការដោយចេញពីបេះដូងហើយនឹងភាពឆ្លាតវៃរបស់ក្រុមពួកយើងនេះខ្ញុំសូម Thank you. ឲ្យមានអ្វីដែលថ្មីសម្រាប់ក្រុមហ៊ុនយើងហើយពួកយើងគឺនឹងព្យាយាមធ្វើការដោយចេញពីបេះដូងហើយនឹងភាពឆ្លាតវៃរបស់ក្រុមពួកយើងនេះខ្ញុំសូម Thank you. Ladies and gentlemen and jury, my name is Andres, and I am founder of eTipal, and here is my team. eTipal is an online food marketplace that connects hungry customers and home kitchens. It's like Airbnb for dining. There is no such app in the market yet. We earn by taking commission on each transaction, and we are looking for investments to boost our business. Our customers want to find homemade food. Also, a chance to meet new people to dine with and a personal touch to their dining. But there is no such app to find home kitchens. Our other party is home chefs. They have cooking skills. They want to share their passion and want to earn money. But also, there is no app to find customers. And opening own restaurant business is expensive. Solution is eTipal app. Customers can easily find home kitchens, and home chefs can start their own business within just one day, and no capital is needed. Our app is easy and intuitive. For credibility, we also show home chef photo, and customers can easily find kitchens nearby on the map view. Our perfect customer is a person who likes to discover authentic food and food experiences. Survey in Cambodia shows that 93% of people want to use that kind of app, and 43% of people want to eat homemade food. Few happy home chefs we already have. For example, Sofoin. She came to Phnom Penh and wants to open her own restaurant, but it's expensive. In our app, she was able to start her own business within just few days. Or Ibrahim, the expat from Turkey. His passion is cooking. Now, with our help, she can do what she likes the most and also earn the money. Imagine that even you can share your passion in our app and start earning money from home. Because we started in COVID time, we have to do food delivery. We are not food delivery app, but we adopt. That's why we also show here market as a food delivery, which is also big enough. For example, serviceable area in Cambodia is $170 million. And Cambodia is the best place to start because of its economic explosion. For example, mobile penetration in Cambodia is 120% of all population, which is 20% more. We have many competitors. That's why we group them by type, like restaurants, delivery apps, and cloud kitchens. Our uniqueness is home kitchens, and our strength is location strategy. We are looking for home kitchens where are our customers. We take 15% of commission on each transaction.
first 2 years, we want to operate in Cambodia. We are developing our system and processes. In second year, we want to go to other Southeast Asia countries. And in fifth year, we want to expand even more. We do due diligence to find out market and business situation. Then we build up communities, our own team and home chefs. For customers, we launch several pre-launch campaigns, and when we have enough of customer contacts and home chefs, we will launch. We started in September 2020, and our first template-made MVP was launched in January this year. Also, our first paying customer was in January. Due to COVID situation, we had to slow down a little bit, but we were using this time to develop our own custom-made platform. It's still in development, but we are already operating. To date, we have around 1,000 app users. Our team is small but fully committed. Our commitment is reflected also in investment, in self-investment. And I'm really sure we are together very strong, and we will take this project to the next level. We ask 300K, mostly for development, marketing, and salaries. With this investment, we want to operate 1 year, and by the end of this year, we are providing our service in 3 cities in Cambodia. Thank you. ចាសូមអរគុណដល់ក្រុម Ethiopia ដែលបានធ្វើបទបង្ហាញយ៉ាងក្បោះក្បាយជាកិច្ចបន្តគឺនាងខ្ញុំសូមគោរពគណៈកម្មការទាំងអស់ឆ្លើយសួរសំណួរទៅកាន់ក្រុម Ethiopia ចាសូមគោរពអញ្ជើញ Thank you for your presentation. To me, what makes me order food is the convenience and consistent quality. Because one day if you get something that is salty and then the other day that is sweet, the same dish, then that's a problem, right? I won't order from that place again. So my concern with homemade food is the consistent of the quality by homemade chef. So how do you ensure that one day you get this quality and that quality? What is your strategy to control the quality? Thanks. Yes, thank you for the question. I wouldn't say that this is a problem. There is personal touch when it's not 100% the same every time. And I wouldn't say that our chefs cannot do good food. They don't do like too salty or too spicy. They still do very good food, and yes, there is some personal touch, not industrialized. So you don't think it's a problem and there is no measurement to make sure of the consistency of the quality of the food? No, I don't think this is a problem. Like what been asked many times about food quality. And before we onboard home chefs, we have checklists and we do some check, like is it visual at their home or by video? A long question, because this is something that I've been working on for a year and a half for food delivery. As you may be aware that Wing is running a food delivery business as well. To me, this business for the next 3 to 5 years, it's a loss leader business, okay? But we look for something else, okay? So coming to what you have presented here,
One interesting part which I look at the financial plans, you was mentioned that the average food order, because you put average sale cost, to me it's an order, right? $7 to me, this is a little bit high. When it's coming to the food delivery industry, the average order I think is about $3.5. So a small ticket size. So in order to run business, it's a scale business. You need 1,000 orders a day in order to, you know, compensate and pay to the drivers, pays to the Google map that you are using. So those kind of costs are very high. So my question, how did you come across to the average of you know, $7 per order? To me, this is very high. Second, because right now the food delivery business has been running to me, I think for about 2 years, 2 years and a half. And in your business, it's different from a food delivery because you were saying it's a home, you know, food cookers, right, chef. One, like what the other judge was mentioned on the quality. So coming to this, it's the same. Right now you're running a restaurant. We still cannot guarantee 100% that the food is fresh to be delivered. Even, for example, like Food Pandas, they focus on a convenient, less than 30 minutes for that delivery because they want to keep the food fresh. How can you ensure that the deliveries of the home chef of the food is still fresh and maintain the quality? You know, it may not be too sweet, it may not, you know, too salty. So that's on my two questions. Yeah, about freshness, like today we have our own drivers. We have to have, and we actually don't want to be in food delivery business. We want to encourage people to go to meet new people and have more like food experience, to go to the chef's home. And just because of this situation, COVID situation, we adopt. That's why we do food delivery. But eventually we want to have maybe food delivery partner who will do this for us. But today we are too small. Like, for example, like if we say Wing, let's make API to our apps. I think you think that this is a little bit too early because we don't have that big volume. So coming back to the average order, because you were saying $7 to me, this is too high. In the average food delivery industry, I think it's about $3.5 because this is a small ticket size per orders. This is, we got this number from a questionnaire. We were questioning drivers of many different apps, like Food Panda, Num24, and also we did questionnaire within restaurant owners. We have today around 100 food providers in our app, and most of them are actually like real restaurants. So we have many partners, and we can just ask information from them. If it's not too sensitive, they can give us. Okay, but when I said, you know, $3.5, this is not because of I or everyone did the survey. This is the facts based on the data that we have collected from the orders. Okay, so to me, $7 is a little bit too high. Because why I'm asking that question? Why I'm questioning that? Because this is its impacts to your projection for the financial, you know, problem in the next 3 to 5 years because you need to run at a break even. Last but not least, it could be a common because running this food delivery, if you're running your own driver, that is too costly. You can hook up with other players, delivery players in the market because it could be a fulfillment drivers as well. And I'm sure they would open. So running your driver, my comment, it's very costly to run this food delivery business. Plus, you have less order a day. So how many orders a day currently that you are running for the past 6-7 months? How many orders?
like we restarted in September, and today we have like up to 10 orders. Like this is honest answer per day. It's still very small, 10 orders a day. At least you need to achieve at least 100 to couple orders a day. That would also make you survive. So this is a very challenging. I will leave that question for you. Okay, you don't need to answer. This is a very important question: how you scale up the business in terms of the food delivery industry. Thank you. Hello? Hello? Yes, so what I understand is like one you focus is about connecting the hungry to the home chicken, which means they can go and eat there, right? Sorry, can you please repeat? What I understand, your main focus is mean that you connect the hungry to the home chicken, which means that they can go and eat there. Yes, like we want to connect customers to home kitchens, home chefs, so they can also start their business easily. Yes, but the customer can go and eat in their house, or it's just like you focus only deliveries? We don't want to focus on delivery. We do delivery only because of COVID at the moment. But we are waiting already when all situation is calmed down and people can go out and enjoy food outside. Okay, yes, great. So my question is like, do you enjoy the food in when you go in different places and you want to enjoy with different tastes, different communities, kind of like that. So it's kind of like interesting model. But my question is like about I think the safetyness and security, well, how you trust to go there, you know, that's very important. As for example, if I go there by my own, because like when you go to restaurant, it's kind of like a lot of people there, you have a name there, so it's kind of more convenient to me. But when you go into the separate places, so it's kind of scary. So how do you overcome with that? Yeah, I understand the question. Like, I will answer like this. 20 years ago, nobody thought that somebody will go to your home to sleep in your bed. Now here is Airbnb, and nobody question about that. Or like 15 years ago, nobody thought that you will come to my car and I will drive you where you want. But now there is Uber. So we are using the same instruments, like rating systems and like pre-check when we onboard home kitchens and also customers. Okay. Yep. Thank you very much. I just want to thank also all our mentors. Thank you. ចាសសូមអរគុណដល់ក្រុមទី6ក្រុមចុងក្រោយគណនាពេលព្រឹកនេះដែលបានធ្វើបទបង្ហាញយ៉ាងខុសខ្វាយជូនកម្មវិធីនិងសូមអរគុណដល់គណៈកម្មការដែលបានធ្វើការវាយតម្លៃនិងដាក់បន្ទុកជូនទៅដល់ក្រុមទាំង6តាំងពីព្រឹកចាសសូមជម្រាបផងដែរថាយើងនៅសល់2ក្រុមទៀតនឹងធ្វើបទបង្ហាញនៅពេលរសៀលចាសហើយបន្តមកទៀតយើងនឹងមានកម្មវិធីសម្រាប់អាហារថ្ងៃត្រង់ចំនួន1ម៉ោងកន្លះចាសអញ្ចឹងលោកភីកិត្តិយសរបស់កម្មវិធីយើងនឹងចាប់ផ្ដើមម្ដងទៀតនៅម៉ោង 1:30 នាទីលោកអ្នកមានពេល1ម៉ោង30នាទីដើម្បីសម្រាកនិងពិសាអាហារថ្ងៃត្រង់ចា៎សូមអរគុណ